In this update, Finance Minister Nicola Willis says the government won't introduce fuel saving rules unless absolutely necessary as she unveils a new fuel supply plan. The framework has four phases, with New Zealand currently in phase one with adequate supply. At phase two, the public would be asked to voluntarily conserve fuel by carpooling or making fewer trips. Phase three would see firmer restrictions like purchase limits and essential sectors prioritised. During a mass disruption to supply, the country would move to phase four, with fuel prioritised for emergency services, healthcare and food transportation. Willis says directions to work from home aren't in the plan, but could be on the horizon. What we would anticipate that as we move into a further phase, people might make their own choices. And as we would move into a second phase of an advertising campaign, there could be some encouragement to employers. Meanwhile, Public Service Commissioner Sir Brian Roche has written to government agencies to look at where they can reduce fuel use. He says essential and frontline services are a priority. About 300 jobs are on the chopping block, with Heinz Wattie's officially shutting down factories in Christchurch, Dunedin and Auckland. Claudia O'Neill reports. Its frozen packing lines in Hastings is closing with about 50 people redeployed or retrained. The downsize means frozen vegetables, Greggs coffee and several dip ranges will disappear from shelves. ETU Union says we've seen a string of manufacturing closures in recent months and the government's letting it happen. Managing Director Andrew Donegan says the decision's necessary to strengthen the business so it can continue to manufacture and sell products in New Zealand. State Highways 1 and 10 in Northland have reopened after flooding created disruption yesterday. Some roads, like State Highway 15 between Te Toki and Parakao, are expected to stay closed into the weekend. Tasman and Bay of Plenty are still under orange heavy rain warnings. They're set to expire tomorrow morning. That's news. In sport, the Highlanders won't be able to field any current All Blacks against Moana Pasifika tonight after prop Ethan de Groot and midfielder Timothy Tavatavanawai were ruled out. Paternity leave and injury, respectively, are behind the scratchings for the Auckland fixture. Former Team New Zealand skipper Peter Burling will be a driver on home waters again, but against the America's Cup holders. Burling's been named in Luna Ross's driving group for the next Cup in Naples next year. It's going to be super special to compete at home. You know, the Italians are amazing supporters of sailing, amazing supporters of Luna Rossa, and you know, to be, I suppose, part of that home team in Naples is going to be incredibly special, I'm sure. Kiwi driver Liam Lawson's clocked a top 10 place in first practice at the Chinese Grand Prix. That's sport. I'm Jodie Gill. 1593 Amo Radio Samoa. DJ. KR, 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 KR. Come down and see what Samoa, watch him sway about. Mr. Fa'atavati with Tama Samoa. So come on, get ready to see what do you want some more. Lea ua tulai mai le tatou taimi i le uati lenei foi vaega le afiafi 19 minute ua tea i le itula e 6. Le tautua faaauau pea mo ea le Radio Samoa 15 i 3 a mo le tatou polokalame faagasolo. Ia, i le taualuga ai o feau ma galuega a le tatou atunuu lenei foi vaiaso. Amata mai le aso Gafua seia paia lenei aso Faraile 27 ia o lenei masina o Mati ua tatou aulia mai le alofa ma le agalelei o le Atua. Foi ai le viiga ma le faafetai i le Atua ona o lau tausiga ma lona agalelei mai pea ia te i tatou. E ui ina fai se matautia o tulaga pei ona oo i ai lenei lalolagi, ia, i tulaga o faalavelave pei ona outou silafia, ae o lo o agalelei mai pea le Atua i le ola ma le soifua o le tatou atunuu. Taitaiina mai foi i lenei aso, ia, o se aso e faaopoopo lo outou soifua manuia, le gata foi le so matou ola e faapena ona tatou auauna ai ma tatou galulue ai, ia, e atiae le Ekalesia, a o tatou maua le ola ma le malosi mai ia te ia. Faatalofa atu i le ava ma le faaaloalo, malo le soifua manuia, malo foi le lagi e mama ma le lagi matafi, malo foi le faamalolosi i feamegaluega pei ona gapatia i tatou mai lava foi le aso Gafua seia paia mai lenei aso Faraile. Viia ma faafoi le viiga i le Atua, ia e ui lava foi ina afemoe le faigamalaga o le toatele o nai o tatou aiga, uo ma e masani ona o le malaga a le maliu ma le oti, ia ae tatou te tatalo i le Atua ia maua le loto tele i nai o tatou aiga. Ua foi tatou e tupu mai loa se faalavelave, tatou te lagona uma ia le mafatia o loto ma agaga pe a faapea ia ua i ai se isi o nai o tatou aiga uo ma e masani ia aafia le ola ma le soifua ona o le malaga le maliu ma le oti. Faafetai i le Atua ua mapu atu i latou mai tiga o le tino sa feagai ai. O ma'i lava ia e feagai ma tatou i lea aso ma lea aso. E laki tatou pe a faapea na o le tiga penekolo lava foi lava e inu tea ai le kiga o lou gasegase. A o latou o lo o feagai ma ma'i tuga, o le faanoanoaga pito i sili lena ona i ai tatou i le vaitaimi lenei. Leaga pau lava le mea tatou e fai na o le tatou tilotilo atu ma tatou tatalo, tatou siimai i luma o le Atua ina ia maua e latou se malosi fou, peitai ane o lo o ivi i latou ma tauivi i latou ma tiga, ia ma le matuitui o le mai, mai lava foi le taimi sa amatalia ai ona aafia i gasegase o le tino seia oo lava ia ina ua valaau mai ai le Atua, ia e faapena ona tuua lenei lalolagi, ia ae faapena ona faimalaga atu latou te mafuta i le ola e faavavau. O le tulaga la lena pei ona i ai. Faamaise atu le agaga o le Atua i nai aiga, faapea ona afea i le malaga le maliu ma le oti i lenei vaitaimi, ia ona o le tulaga pei ona i ai, i ai le faamafanafanaga a le Atua ma outou. Ia, faatalofa atu i auauna totofi a le Atua i so o se fata faitaulaga, malo le soifua manuia, malo le tauatai, malo foi le feagai ma le faiva o le tatalo, a o tatou i ai i lenei soifuaga, ia ma lenei olaga e faafitauli, ia ma le tele o faigata o fetaiai ma i tatou, a o tatou i ai i le lalolagi nei. Nai tama ma nai tuaa sinasina o le tatou atunuu, malo le soifua manuia. Faatalofa atu le Radio Samoa i lo Maota ma Laulawa. Faafetai le faatasi mai, faafetai foi le tatalo. Manuia ai faiva, ia, le gata foi i le feau ma galuega a alo ma tama fanau o le tatou atunuu, malo le soifua manuia. Faatalofa i Patele ma Patele Tamaitai Sa Monike, malo le soifua manuia, ofa alofa ma faatalofa atu le Radio Samoa mo oe. Le gata foi lea, susuga i Epikopo ma latou fesoasoani aemaise o latou faletua, malo le soifua manuia. Faapito pe faapitoa se faatalofa ia i auauna faifeau talai aemaise ia o nai a tatou misionare, talaina le finagalo o le Atua i so o se atunuu o lenei lalolagi, aemaise i totonu o le tatou atunuu nei, aemaise o Samoa, ia pei ona i ai le galuega faatalai, ia o le latou foi lena tautoga i luma o le Atua, ofoina atu lo latou ola soifua ma le tautua ma le auaunaga e talai ai lona finagalo, ia tele ni agaga liliu mai mea leaga o lo o latou fiafia e fai, ia ae salamo ma foi mai galulue mo le Atua ma lona finagalo. Ia aemaise foi ia le tatou atunuu, o lau lena matafaioi i aso taitasi, ia ua avea lava foi lau talaiga i au a next door, ia ma maota gasegase, ia ma le nofoaga faitele ua fai lea, ia faamalosiau mo i latou. ia a o i ai lenei soifuaga le tumau. Na ia tatou o ma aiga o asiasi mai totonu o Aotearoa nei, faatalofa atu le Radio Samoa, malo le soifua manuia, malo foi le tauatai lenei aso. Ngā mai lou aso, ngā mai lou aso. Ia o te iloa, ona ua tali, ia le tatalo pei ona e nofo popole ai lenei vaiaso, aemaise o lenei aso Faraile. Ia ona le o toe po se lilo i le mea sa tupu mai le tatou atunuu, ia o faamasinoga lava, ae faafetai i le Atua, o le a lava le tali ua aumai i lenei aso, ae pau o le mea sili ma taua, o le maua o le filemu mo le tatou atunuu. O le a ea se tatou mea e fai, tatou te vevesi ane i ma i, ia ae uma ane ua maumau ai se ola ma se soifua o se isi. O le mea lea, o le a lava le iuga ua tatou maua i lenei aso, ia tatou tatalo i le Atua, mai pea le lototele, faamalosia pea tatou, ia tatou savavali le upu moni, a tatou savavali ia i le Afioga Paia a le Atua, ia ae aua foi ne i tatou vevesi solo ma tatou faia solo so i nisi vaega e ono aafia ai le ola ma le soifua pei ona i ai tatou. Faamatafi atu le tautua Leiataua Savea Al Harrington Lavea, e gata foi lea si ou uso ia Seumanu Francis Sione pei ona tauaveina tatou faasalalauga ia i lenei aso. Le foi ua tatou mafuta seia le tā o le 10 i le po a nei, ia ona tatou faamatafi foi lea o le tatou polokalame. Malo le soifua manuia i lenei foi aso Faraile pei ona i ai le tatou polokalame. Faatalofa atu le tatou polokalame mo oe lena te mafuta mai lenei foi vaega o le afiafi i le Tautua Radio Samoa, Sina Leo, paaga masani o le tatou polokalame i luga o le tatou YouTube channel. Malo le soifua manuia Sina, faafetai le faatasi mai lenei foi vaega o le afiafi. Ia, le gata foi le faatalofa atu le tatou polokalame ia i le Christina Tanuvasa mai Melepone. Soifua manuia Christina Tanuvasa, alofa atu mo oe, faafetai le faatasi mai lenei foi vaega o le afiafi. A mai kau i ngā Melepone a Christina. Ia faamaumau ona e ke iloa ngā malulu o kou a. Ia alofa atu, faafetai le faatasi mai lenei foi vaega o le afiafi. Faafouina Tanielu, malo le soifua manuia Faafouina. Alofa atu, faafetai le faatasi mai. Ia le gata foi lea, faatalofa atu le tatou polokalame ia Joe Seu, soifua manuia Joe. Faafetai le faatasi mai le mafuta mai Nuuuli, Amerika Samoa, malo le soifua manuia, faafetai Joe, alofa atu mo oe. Segi Alii Anitone Savusa, malo le soifua manuia, faafetai le faatasi mai i le tatou polokalame lenei foi vaega le afiafi, a le gata foi le se uso ia Dan, alofa atu uso, alofa atu mo olua ma vona. E leai so'u ko'a filemu e maua le kikiki lea ka ua te alofa atu, faafetai le faatasi mai i lenei afiafi. Amelia Mikaele, faafetai le faatasi mai. Sui Palemia, alofa atu Dan, faafetai le faatasi mai i lenei afiafi ma le tatou polokalame. Lelei, tatou o ia ka se tatou pese, ka se tatou pese tatou mai ai loa, ia se i tilotilo atu i le isi itu lea po o a ni tatou polokalame o i ai, ia ona tatou avau loa lea i lenei afiafi ke iloa, ia a o tatou faalatalata atu i le aso na maliu faalaavaau ai le tatou Alii Faaola i le tele o outou leaga. Ua ou manatu la, o le a tele lava ni tatou musika i le afiafi lenei. Tapena ma faasauni atu ai lou loto ma lou agaga i le taua o lenei vaiaso. Taua foi o le la vaiaso o le a tatou savalia. Ioe, ina ia alofa mai pea le tatou Alii ia te i tatou, e ui i aga tele o tou faaletonu, ia, a o lo o agalelei mai pea le Atua ia ia te i tatou i lenei vaitaimi o le tausaga ua tatou i ai. Lelei, tulai mai le tatou taimi lauati lenei afiafi, 28 minute ua tea le itula e 6. Sina tatou musika o lenei afiafi. Amelia Mikaele, malo soifua manuia, faatalofa atu ia Kiana Mika, le mafuta mai lenei foi vaega o le afiafi. Moana Pasifika, game is on right now. Woo. Magaia. O lea ua tatalaina nei faatalanoaga mo fuafuaga faaletausaga a le Pulega a Nuu a Aukilani, ma e matou te moomia sou manatu faaalia ia mautinoa ai o loo matou uia ala sao. Agai ane i le akhaveyoursaydotco.nz/ourplan e faailoa mai ai sou finagalo ae le i aulia le aso 29 o Mati. Tāmaki Turuki All Together Auckland. O manaomia e ʻoe po o se isi o lou ʻāiga se fesoasoani tau femalagaaiga mo Niu Sila i mataupu e pei o le vae tamaina o fanau po o galuega. Afai o lau tali o le ioe, valaau loa Ken Fernihough o le Fern Immigration Services e i ai lana laisene ma ua silia ma le 15 tausaga o lana tautua. E toatele tagata ua fesoasoani i ai Ken i mataupu tau femalagaaiga e aofia ai mataupu na oo atu i le Tribunal ma apili i le Minisita. Tagai ane i le Facebook ma le upega tafailagi i Molimau. Mo nisi faamatalaga, valaau mai le Fern Immigration Services o 21 151 0005. 1593 Amo Radio Samoa. La ua tulai mai le tatou taimi le wanti 26 minuta na tane o le fitu tale fitu ona ua se atu le faapena ona momoli atu mo oe nei e tatou tala mai Samoa pe a faapena misi mai ia te oe i le tala valu i le taeao na nei la le gata foi le 12 le aoauli ia tale itula e fitu le afiafi o le aso o le a ou toe auina atu ai a tatou tala lena mo lou silafia ia mea o lo o tutupu i le tatou atunuu i le faaiuga o lenei vaiaso. E i ai nai au uo ia ma nai a tatou feleni lea e valaau mai i le tatou faamasinoga. Ia, o lo o i ai uma ia result o le tatou faamasinoga nga i luga o le tatou Facebook. Pau lava na o le mea lea ou te iloa nga i luga o le Facebook i le taimi lenei. Ia, a mo nisi vaega e te fia, ia, agai ane ai le, le tatou website a le Radio Samoa o lo o faamatala auiliili atu ai ia te oe le vaega lena. A, leaga e leai so'u taimi e faamatala atu ai le iuga o le faamasinoga i lenei afiafi leaga o lea ou te pisi. Ioe. A faapea na e sa e silafia le iuga o le faamasinoga ae na e te fakagavili mai. Ia vaai, aua e le o au se faamasino e, ne i te i ua uma ane e lavea ia te au. Tena, se uso, alofa atu, ioe. Aua e te pisa uso, e te pisa loa, pisa loa foi ua iloa. Amelia Mikaele, faatalofa atu, faafetai le faatasi mai lenei foi vaega na afiafi. Ia, ma le tautua a le Radio Samoa 1593. Amo. Faagasolo nei le tatou musika ma le tatou pese le tatou asiasi i luga o le tatou auala po o le a se tatou ripoti pei ona i ai i lenei vaega afiafi. Nai faafiafiaga mo tatou lenei foi vaega le afiafi ma le tautua le Radio Samoa 1593 Amo. Ia, ina ua tulai mai le tatou taimi le uati lea ua ou tilotilo atu i lenei foi vaega o le afiafi. Ia, 21 minute na tā lea o le itula e 7. Sina report mo tatou mai luga o le tatou auala. A lelei, seia ua tilotilo atu i le vaega lea e fai mai isi vaega lea o lea e fai si polokalai itiiti a mai lava ana leila. Salo po se mea o le le i tāina o le fā. A faakali mai la ia, so kilokilo atu i le vaega lea pe sao lau make i le mea lea e tupu mai le faalavelave lea. Ae e te le i oo mai le moli le i Manurewa e off ngai o i Browns Row. A latalata po o luma tonu lava o le pamu o le set, o lea ou te vaai atu ai i i, na sa lavea ai le taavale analeila. Ia, lea la faailoa mai o la ua amata ona kilia le taavale lena, ia ma o le mafuaaga lena o le poloka o lou agai mai le malae vaalele, off mai ai ia Manurewa, sau nei ia Manukau ma agai i Manurewa, ia i Browns Row, ia ma lou alu sao i Weymouth, o i ina, ia o lea sa poloka. Te loa la i le taimi lenei po o poloka lava le fai mai le vaega lea, ia la ua amata ona kilia le auala ina ua kilia le faalavelave na pei ona tulai mai lenei foi vaega o le afiafi. Ae o lo o sologa lelei ia le tele o nisi o vaega o le tatou atunuu. Pau le isi vaega lea ou te vaai atu i le poloka o le agai atu i Takanini, le gata foi lea o Papakura ma faagasolo atu ai i ina i le faaitu lena o lo o poloka i lenei foi vaega o le afiafi. O le isi off-ramp lea ou te vaai atu i le faisi mumu faasolo atoa mo le tatou moli. Ia, pe a faapea o ngae ke i luga o le motorway ae off atu i ngae agai le agai i Silver Park, le gata foi lea mea Wellington faagasolo atu i Penrose, le gata foi lea GI. Ia, nisi na vaega le faailoa mai le vaega lea o nai pisi ma poloka i lenei foi vaega o le afiafi. Southern Motorway, sologa lelei feoaiga le tatou taavale, le gata foi lea ae e te le ulufale atu i totonu o le tatou tano. I luga lava foi o le motorway, off atu i nai Maioro, le faailoa mai sologa lelei foi le tatou traffic i le itu lena. Alu atu i Hillsborough te Irirangi le gata foi lea, oso atu i luga i ngai Niulin, ia faagasolo aki Kelston le gata foi le Glen Eden, Ranui Henderson, ia o ngai lelei feoaiga tatou taavale. Luga o le tatou auala laupapa fai sisi lou laitiiti o le vaega lena, ia ona o le manava o galuega pei ona i ai le tatou atunuu i lenei foi vaega o le afiafi. Pau lena le vaega le faailoa mai ia te au lenei vaega o le afiafi, ae o lo o sologa lelei le feoaiga a tatou le tatou atunuu ina ua maea le tele o feau ma galuega pei ona i ai lenei aso Faraile, ia faagasolo atu foi ia i latou e faigaluega le po, na e sologa lelei luga o le auala lenei afiafi. Manatua lou saogalemu, ia le gata foi lea o lou saosaoa faatapulaina i luga o le so o se magala pei ona i ai le tatou ripoti mai luga o le tatou auala i lenei foi vaega o le afiafi, ia ma le tautua a le Radio Samoa 15 93 amo. O le ulupo, e le faailogaina o ni ulupo. O le ulupo lava o le ulupo. Hey, ulupo. O le ulupo lava o le ulupo. E le faailogaina o ni ulupo. O le ulupo lava o le ulupo. Hey, ulupo. Fai. Ailoga ina o ni ulupo. O le ulupo lama o le ulupo. He ulupo. Ua gaoi mau maga a kanaka. Ua ipogi mapua a kanaka. Aiga o le kasi a le kanaka lea e kau. E leai a se isi na le ulupo o lava. Se faamolemole e le gaoi la ulupo. O la ulupo e fiafia i le loku. E le misi se loku i se Aso Sa. Ai fai faalelei e le fale au ma ulupo. Samoa! O le ulupo lava o le ulupo. E le faailoga ina o ni ulupo. O le ulupo lava o le ulupo. He ulupo. O le ulupo lava o le ulupo. E le faailoga ina o ni ulupo. O le ulupo lava o le ulupo. He. E ala na o kākou le afiafi a le ulu popo'o a ai faalelei la ulu po'o pe a faapea o ga ke lua faalasaga mo la ulu po'o o lenei afiafi a o soga faia o ia faifai lemu aso faraile le ua i ai kākou ia o le fai faalelei o la ulu po'o. Faatalofa atu le tatou polokalame ia le uluai alii a Luisa Fuimono Aiu, malo le soifua manuia. Le gata foi lea Pama Winston Tain, alofa atu faafetai le faatasi mai. Ia, ma le toatele o nei e tatou uo ma nei e tatou paaga le mau ma le tatou polokalame i lenei foi vaega o le afiafi. Faatalofa atu Amelia Mikaele, ia, aemaise nisi o latou mau ma le tatou polokalame 23 minute tale itula e 7. O Ierusalema, o le siufofoga ua agi malu mai e tena. Ua goto lona la ua mapu i le galuega. Ua fulelea o siana tautua ua vela. Tofilau le au anae o le tagaloa safune sa sulu ai gaue ua timu avea ua popousea faleu ma faleloa ua lagi valea ua sola le tama ua malu i le vateatea. Ani vai soia e te faavauvau ai a te pai le maatuli manu lena ua mau. O le tapasasi ena mo lau fanau Iesu i tula. Muavea ua popo usea faleu ma falelo ua lagi valea ua sola le tama ua malu i le vateatea. DJ Magic. Let's go! Let's go! Hey! What's happening? Oh, hey! What's happening? Hey! What's happening? We drinking tonight, girl. DJ Magic. O mama ua whakamisamisa Tuki ai fua lava si toea ina Ana maua tonu lava ia i le maa pēnei ua upa. Tasi lua tolu fā lima ua lava lea numero ma le aiga. Ai a se fulu lima o ka ua mate laina. E ola pae e mau umi wana o le momoe lava matau fetuli faatoa tolotolo mai i le fale ua togi alisi. O isi e afisi, o isi e tafafa le au fetolofi. Ua le tofu matou se ala matoki. O isi e afisi, o isi e tafafa le au fetolofi. Ua le tofu matou se ala matoki. Ua fiu lava nai fomai e valaau mai e fuafua whanau. Ae atili ai ona toatele tou whanau. Vaai la lea ua leaga o le feoai solo i le taulaga se mamanu foi lenei a Saki ma latou aea. Ua le toe aoga ona toe faatoatele o atu whanau. Pe afai ua le tausia ae faasalalau. Nai faafiafiaga mo tatou lenei foi vaega le afiafi ma le tautua le Radio Samoa 1593 amo. Ia, aua foi le manava o feau ma galuega a le tatou atunuu i lenei foi aso Faraile. Manatu lena ua e taunuu i lou maota ma lou laoa. Ia, maua foi se taimi e mafuta ai foi ma le fanau aemaise o le aiga. Ia, ma se kuka manaia foi e popo ai lenei aso Faraile ina ua tuutaula le tele o feau ma galuega sa feagai ma le tatou atunuu. Tina Gauang, faatalofa atu, malo le soifua manuia, Pama Winston, malo, faafetai le faatasi mai i lenei foi afiafi ma le tatou polokalame, ia aemaise o le tautua le Radio Samoa 1593 a mo. Ua tala fitu si mai e le faafofoga se faapopoga o le toe faasalalauina o tatou tala mai Samoa. Talofa Samoa, o Mr Cowboy lenei, faafofoga ma maimoa mai pea i le Radio Samoa. Yeehaw! Usi mai lau faafofoga o le faapopoga foi lenei o Tala Fou mai Samoa, auina sao mai mo oe e lau leitio faalogologo le Radio Samoa 1593 Amo. Taualuga o le galuega o lenei foi vaiaso, faatalofa i lo tatou atunuu, tala taulogologo mai Samoa. E le pule esea le gagana Samoa po o lona uiga, e le pulea mai fafo le tatou gagana o le tatou faasinomaga. O le mau lea a Samoa i taumafaiga o lo o feagai nei ma le Komisi o le Gagana Samoa, e saili auala uma e faaolaola ma faatumau ai pea le tatou gagana. O le vaiaso na tea nei na faataua ai le gagana Samoa ma aganuu i le polokalame a le Matagaluega o Aoga ma Aganuu. Ae o le masina atoa lenei o Mati, o lo o faataua ai lea lava autū i Tutuila ma Manua. O le Komisi o le Gagana Samoa i Amerika Samoa ua galulue faatasi ma le Komisi o le Gagana Samoa i lo tatou atunuu, faapea ai ma le Fagasā i Niu Sila, o se tasi o itutino taua o lo o galulue e faaolaola pea le tatou gagana. O le tatalaina ai la o le fonotaga o le Gagana Samoa i Tutuila ma Manua, ua molimauina ai le saunoaga aami mai le Komesina o le Gagana Samoa i lo tatou atunuu, le tele o se galuega e tatau ona faatino e togafitiai nisi o faafitauli ua aafia ai le tatou gagana. O le Komesina le Susuga ia Vaiaoa Lailima Eteuati, o lo o faauluulu i ai le Komisi o le Gagana Samoa i lo tatou atunuu. O le gagana Samoa e mamana ma mamala, e mamalu, e poi, e faaaloalo, e tausi le va tapuia, le va feagai, ua nei, ua tafea i le auau. Ua se tai silasila ma se tai faafofoga le mamalu o le atunuu. O le gagana upu masoa ma le matatupa e masani ai lava aiga i Samoa pe a vevesi ma tau ai misa. Ae a uma, ona toe teuteu lea ma faafesagai. Talu ai le tuua o aiga i nuu i tua, ae gasolo i Apia po o Fagatogo ma Tafuna ma atunuu mamao, ua le o toe i ai se paepae e faafesagai ai ma fofo i le alamea ia misaaga ma le gagana sa faaaogaina. Ua misi atoa. Ua fai lava le faitalia o le tagata ia. Ae o le gagana o lou faasinomaga, e iloa oe i lau gagana. Tama manu e faga i fuga o laau, a o le tama a le tagata e fafaga i upu. E galo i tagata, e i ai itu o upu e toe afeaina ai. O le gagana e aafia ai faia ma sootaga ma le va o le tuagane ma le tuafafine, o matua ma fanau, o matai, le auaiga, le autautua, o le tagata ma ona tuaa. E galo i e o lo o faia le gagana matuia le taua o tuatagata. O tuatagata e mamala. Se vaega o le saunoaga aami i le fonotaga o le Gagana Samoa i Tutuila ma Manua, le Komesina o le Komisi o le Gagana Samoa i Samoa nei, le Susuga ia Vaiaoa Lailima Eteuati, e auala mai lea i se faasalalauga tuusao mai lea fonotaga. Ua faailoa e le Malo e ala mai i le Matagaluega o Tupe, e le tatau ona faapopoleina lo tatou atunuu, ona o lo o lava le faasoa i oloa tau suauu o lo o faaulufale mai i Samoa. O le vaiaso nei i le aso Lua, na taunuu ai le isi vaa suauu. Ae o lo o faatali isi vaa suauu e lua e taunuu mai i le amataga o le masina o Me ma Iuni. Ua talosagaina ai le atunuu ina ia uunaia le faaaoga lelei ma faaaoga tatau o oloa tau suauu i galuega faaauau e pei ona masani ai, ae mo pamu penisini ua fautuaina e faaauau pea a latou galuega, ae ia faamalosia le pulea lelei o le faatauina atu o lea oloa i le mamalu o le atunuu. O le aufaitaavale ma pisinisi uma ua ave foi i ai le tuualalo ma le fautuaga e faaaoga ma le tatau suauu, aua e le o faaitiitia lea oloa i lo tatou atunuu. I se pepa o faamatalaga faalauaitele mai le Matagaluega o Tupe, ua faailoa ai le matauina o nisi ua soona faatau lea oloa mai pamu penisini, ona o le nofo popole ina ne i faaitiitia le tulaga maua pea o suauu, peitai, o se gaoioiga o le a aafia ai ma le faasoa atu o nei oloa i auaunaga moomia faapea i tagata lautele. O ia faatauga e solitulafono, ma e ono tutupu ai nisi mala ma aafia ai le saogalemu lautele, ma ua ave ai le faamanatu i pamu penisini o lo o i ai lo latou tiute faaletulafono e mautinoa ai tulaga saogalemu uma mo le faatauina atu o lea oloa. O le fautuaga i le aufaipamu penisini, e faatagaina le faaaoga o fagupau 5 lita e utu ai le penisini pe a saogalemu ma talafeagai mo le faaaogaina e konekarate ma vaa fagota. O le tasi o fautuaga i le aufaipamu, e tatau ona latou teena so o se faatau e lē talafeagai ma lē saogalemu le fagu pe i ai foi ni masalosaloga i le teuina po o le faaaogaina o le suauu. O lo o faaauau pea ona mataitu e le Malo le tulaga o le feeseeseaiga i Sasae tutotonu i le taua o lo o tulai mai ai, ia ma o le a tuuina atu ai i le atunuu faamatalaga lata mai ni aafiaga i le maua pea po o le sapalai o oloa suauu, faapea le tau e faatau atu ai, e pei ona faailoa i amataga o masina taitasi. O lea o le a maea lenei masina o Mati, ma ua tulimatai nei e le atunuu tau fou o penisini ma suauu mo Samoa i le masina fou o Aperila, pe o le a i ai se siitaga fou, pe tumau pea lona tau, ia pe o le a i ai se pau. O lea ua faamautu le filifilia o Taitaifono ma sui o Komiti Faatonu o nisi o Faalapotopotoga Tumaoti a le Malo e ala i se faaiuga a le Kapeneta i le vaiaso nei. Ma ua aofia ai ni tamalii se toalua. O le isi sa avea ma Ofisa Sili o le Matagaluega o Tupe a le Malo, a o le tasi sa faauluulu i ai le Faalapotopotoga o Vaa Samoa mo ni tausaga. O le tofa ia Lavea Tupai Matuna Lavea, ua avea ma Taitaifono o le Komiti Faatonu o le Faletupe o Atinae, ma sa avea ma Ofisa Sili ma faauluulu i ai le Matagaluega o Tupe a le Malo i tausaga ua mavae. O le susuga ia Papali'i Willie Nansen sa avea ma pule o le Faalapotopotoga o Vaa Samoa i ni tausaga ua tuanai, ma ua faamaonia le avea o ia o se tasi o sui o le Komiti Faatonu o le Pulega o Uafu ma Taulaga faapea le Kamupani Vaa o le Pacific Forum Line. O isi ua filifilia i tofiga Taitaifono, o le susuga ia Papali'i Siaosi Hansel mo le Komiti Faatonu o le Pulega o Taaloga o Petipetiga po o le Samoa Gambling Authority, faapea le afioga ia Tagaloa Eddie Wilson, o le Taitaifono lea o le Komiti Faatonu o le Faalapotopotoga o le Faaputugatupe o le Lumanai Manuia o Tagata, le NPF. O sui o Komiti Faatonu ua filifilia ma faamaonia o Teresa Tagiilima ma Tiatia Tauloa Fiaga mo le Komiti Faatonu o le Faletupe o Atinae, o Amituanai Fagaivalu Kenrick Samu mo le Komiti Faatonu o le Pulega o Taaloga o Petipetiga, Papali'i Stephen Leota mo le Komiti Faatonu o le Faalapotopotoga o le Malosi Tau Eletise, Maulolo Fata Wellington Malifa mo le Komiti Faatonu o le Faalapotopotoga o Taui o Faalavelave Faafuasei, Leilua Tutogi Mailei mo le Faalapotopotoga o Fale, Lealali Mulitalo mo le Komiti Faatonu o le Faalapotopotoga Faavae o Fatugao, le Samoa National Kidney Foundation, o Sa'u Gafa Salesa Fetu, faapea Tupuola Savave Sapolu mo le Komiti Faatonu o le Nofoaga o Suesuega Faasaienisi, Faaolatane Iona Pao ma Tagaloa Tupou Afa mo le Komiti Faatonu o le Kamupani Vaa Samoa, ma Robert Michael Rankin mo le Komiti Faatonu o le Pulega o Tagata Tafafao mai Fafo. Ua faailoa e le Palemia i le maea ai o le fono a le Kapeneta i lenei vaiaso le faamaonia o i latou ua faailoa atu suafa ma ia faailoa ai e 35 isi tofiga faatonu o le a faailoa mai i le isi lua vaiaso o lumanai nei. Ua faailoa e le Pulega o le Lakapi i le Lalolagi i se lipoti ua faasalalau e le Leitio a Niu Sila, e leai sana faamatalaga e faia i mataupu faalotoifale i le Pulega o le Taaloga Lakapi i isi atunuu e pei o Samoa. Peitai ua faaalia i lea lipoti afai ae faatuina se isi iuni lakapi a lo tatou atunuu e ese mai i le pulega o i ai nei o le taaloga, e ono faia ai se faaiuga a le Pulega o le Taaloga i le Lalolagi e faamalolo le tumau pe suspend le toe avea ma sui auai o Samoa o le Pulega o le Lakapi i le Lalolagi. Ua faailoa e le Taitai o le Malo le Afioga i le Palemia ina ua fesiligia i le Fono ma Tusitala i le Aso Lulu, ua maua atu le tali o lana tusi na ave i le Pulega o le Lakapi Samoa ma ua faailoa atu ai e lē aveesea sui o le Komiti Faafoe. O le tali lea ina ua tuanai ai le faamavaega a le sa avea ma Taitaifono ina ua maea lona taimi i le tofiga le Susuga Tuilaepa Lupesoliai Sailele Malielegaoi. Toe tuliloa atu lava le mataupu lea le Iuni Lakapi faamolemole lau Afioga, ona o lea ou te manatua lea na saunoa lau Afioga, na ave lau tusi i le Pulega e tatau ona faamavae uma le Pulega atoa. Po ua tali mai la le Pulega i lau tusi faamolemole lau Afioga? Ia, ua tali mai. Ua tali mai o le, o le auga o lau tusi na ave, o e o lo o aafia i le polokiki. O le faamamafa lena na ou avea. E le afaina ai latou o la e le o aafia. Ae i lou talitonuga, o i lea na mafua ai na faapea faaiuga a le Iuni Lakapi. Politics affiliations, politicizing. O i na ou talitonu ai au ia e tatau ona faamama, lea la ua amata na faamama, ae le i mama uma. Ah, na o isi a ua le faamavae isi. O lea la na tali mai e le o ese le isi aualii, i lea la toe tapena lau tali e ave i ai. Ua uma foi ona oo mai le Peresetene ma talanoa. Ou fai atu, vaai, ia outou alofagia le mea lea ou te tatalo atu ai, leaga e le na o au le tatalo, o le atunuu atoa. Ae tou te vaai i le mea la e nanau mai ai, tuu le lakapi i lima o i latou e tatau ona o e loke le lakapi. Ae aua ne i toe oo le tulaga o le mea lava lea tatou te vevesi ai ona o tulaga ua leai ma se isi e toe fia lagolago i le tatou lakapi ona ua faapolokiki ma fai le lakapi. O lea la e ave la e tapena lau tusi. A o mea nei e lua sa ou talanoa ai i le Peresetene o le Iuni Lakapi a le lalolagi, IRB, ma le Iuni Lakapi a Ausetalia lea e aumai ai le tupe lea ia tatou. E le mafai ona ou sainia se mea pe a le faamama ma faasaoa le tatou local issue. O lea lava la ua uma ona talosaga mai le Iuni Lakapi a Ausetalia, te malie, e a pe a faatalanoa le tupe, ae a uma ona aumai pea lea e le Malo e tuu ai, seia faaiu a tatou soalaupulega lea e fai. Ma lea la ua uma ona ou faia. A ua uma ona ave lau ioega tapena le tupe. Ae a uma, ona aumai lea e tuu i i se i uma ona omai uma laia o le atunuu e fai le tonu o le mea lea. Afai lava la e le fia o ese ia le aualii lea na ou tatalo i ai o ese, e manao lava e ave latou le iuni tuai, ia faitalia la latou. A o le mea lea ua omai uma ai iuni laiti uma ia, ua manao loa e omai e fai le iuni fou e amata ai le mea lea. Lea la e taatia i le taimi lenei. Ua uma ona faamanino ma faamalamalama i le mea lena. Ma la foi la ua aware mai le IRB i le lalolagi, o le mea lea la tatou oo i ai. Se finagalo o le Afioga i le Palemia, Susuga Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi, i le feiloaiga ma tusitala. Ua faaalia i le lipoti a le Leitio Niu Sila, o le faaono faamalolo le tumau o le avea ai o Samoa ma sui o le Pulega o le Lakapi i le Lalolagi, e mafai ona faatino pe afai e faatu se isi iuni lakapi e pei ona faailoa ai e le Palemia o le tatou atunuu. O lea tulaga e pei ona faailoa i le lipoti, e ono aafia ai Tulafono o lo o limataitaiina ai le pulea o le lakapi i le lalolagi, aemaise pe afai o le a aiaina e pulega a le Malo le tulaga tutoatasi o le pulea o le taaloga lakapi e le gata i Samoa a o isi atunuu. Manuia le faaiuga o le vaiaso, soifua. Lea ua tulai mai le tatou taimi le uati lenei foi vaega o le afiafi ua 14 minute ua tea ai le itula e 7. Ia, o lena ua mafai ona faafofoga le tatou atunuu i se faaopoopoga o le toe faasalalauina o tatou tala mai Samoa i lenei vaega o le aso Faraile ma le taualuga i ai o le tautua le tofa Autagavaia Tipi Autagavaia le tuufaatasia o tatou tala ia aua le faafofoga o le tatou atunuu, ia aemaise o le silafia o le tatou atunuu mea o lo o tupu i le faaiuga o lenei vaiaso. O le a mafai ona toe maua se isi ona faaopoopoga o tatou tala na mai Samoa i le ta o le 8 i le taeao o le aso Gafua pe a tatou aulia atu ai se ola ma se malosi mai le Atua. Se ma le tatou polokalame se vaiga le tatou tala o le tau le gata falo le gata i fale o le tatou atunuu kalena o le faiga faiva. Faapena ona ripotia mai le Ofisa Vaai Tau i Aukilani faagasolo i ai o fuafuaga o le faaiuga o lenei foi vaiaso. O le tala o le tau mo tatou i le faaiuga o lenei vaiaso, toulu nei timuga laiti faatasi ma le auaoa sa aafia ai le tala o le tau mo tatou i le aso. Palasi mai lona malu mo tatou 23 tikeri i lenei foi vaega o le afiafi, 24 lona mafanafana. O le vaaiga foi na o le tala o le tau mo tatou i le aso a taeao, 23 lona malu, a lona mafanafana, 16 lona malu mo tatou i le aso a taeao. O le a toulu vavasola i le timuga le gata foi lea nai puaoa o le a aafia le tala o le tau mo tatou mai lava i le taeao faagasolo atu i se taimi o le aoauli. Aso Sa le faailoa mai, 23 foi lona mafanafana, palasi mai lona malu, le 16 lava mo tatou i le Aso Sa. Palasi nei timuga i nisi o vaega o le tatou atunuu, matele lava foi na tolu timuga mo tatou i lenei foi vaiaso ma le faaiuga o lenei vaiaso, seia paia lona aso Gafua, lea ua faailoa mai palasi mai le tatou malulu i le 17, 23 lona mafanafana, pei ona i ai foi le tatou tala o le tau mo tatou i le aso Gafua. Ia, ma e matele lava foi ina toulu vavasola nei timuga mo tatou i le faaiuga o lenei vaiaso, ia aemaise o le amataga o le vaiaso fou, ia faapena foi le vaiaso atoa o le a lumanai nei. Sauni sa faigamalaga mo le tatou atunuu o Samoa, lagi lelei le tau nisi o taimi, ia ae faapena ona matele lava foi na toulu timuga i nisi o taimi, 28 tikeri lona mafanafana, 25 lona malu pei ona i ai le tala o le tau mo le tatou atunuu o Samoa i le faaiuga o lenei foi vaiaso pe a faapea ona e sauni sa faigamalaga mo le tatou atunuu o Samoa i lenei foi vaiaso aemaise le vaiaso fou. Se mai se vaaiga le gataifale o le tatou atunuu 15 minute tea le 7 le taeao nei le aso o le gataifale o Aukilani, mau mali atu le 3 minute tea le 7 le afiafi o le aso. O le nofoaga o Anihaga le faailoa mai, 20 minute tea le itula 10 le taeao sua le gataifale, afa le 10 o le a faapena ona toe mau mali atu i le afiafi ananei. O le nofoaga o Manu Cowheads le faailoa mai lenei foi vaega o le afiafi, 11 minute tea ai le itula 9 le taeao sua le gataifale, mau mali atu le 25 minute tea le 9 le afiafi ananei. Le gata foi lea o le gataifale o Manu Cowheads ia matou, ia pei ona i ai le gataifale o le tatou atunuu. Muriwai Beach le faailoa mai 14 minute tea 12 i le aoauli sua le gataifale, ia mau atu le afiafi ananei le 24 minute ta le 1 le vaveao i le po ananei. Se vaaiga le kalena o le faiga faiva mo tatou aua fagotaga lagi lelei le so le faapena le aso taeao, faagasolo atu le aso Sa, aso Gafua feololo, faapena le aso Lua e feololo. Ia, ona o le tulaga lava foi o le faaletonu o le tulaga o le gataifale aemaise o le tala o le tau le a faapena ona malolosi a tatou galu nisi o taimi. Ia, lapataia foi le tatou au fagogota, ia vaai faalelei le gataifale aemaise o le kalena o le faiga faiva, ia ma le tala o le tau mo tatou ia ona faagasolo ai lea o fuafuaga o le faaiuga o lenei foi vaiaso aemaise o le vaiaso fou. Tala na o le tau ma le gataifale o le tatou atunuu, kalena o le faiga faiva, ripotia mai le Ofisa Vaai Tau i Aukilani. E ofaga manu i uluulu o laau auā e fafaga i fuga o laau, a o le tagata e fafaga i upu ma tala. O le mafileo o alagaupu ma muagagana a Samoa ma ona faapogai e afua i lona siosiomiaga. O lona lea sao i le faatufugaga o le iloa faaleaso mai le tautua seia oo ina pule. O alagaupu ma muagagana ua latou mamanuina le tofa manino a Samoa, manatua foi e taofi taumuli le atunuu. Ua vaivai le loomatua paia. Faapea le tala o Fatu le fafine Fatuvalu, ae o Sala le fafine Paia. O nei lava tinā o ni tagata fiafia tele i le faitatala, ma e foliga sa fai le la polokalame faitala. Na tuutala lea i le isi aso e fetaui i le va o la nuu i le taeao, ae amata ai foi ma sia la faigatala. Na taufaiusu nei le au tamaitai, peitai, na faaafe e le tamaloa Safune ia Fatu e fai se malu taeao. Na laulelei nei le Fatuvalu ona alu ai lea. E taunuu atu, ua leva ona faatali mai si fafine paia e le i faia sana tausiga o le taeao. Na amata loa lea o le la talanoaga, fai mai e le i toe gole ni mea na tutupu i o latou nuu, faasolo ane ai i nai nuu tuaoi o Safotu, e oo i nai mea lilo sa tatanu a Samauga ma Safune, na asu uma i luga i le talanoaga a tinā nei. O le mea na tupu, e oo ane i le aoauli ua faasolo ina gase le paia ona e le i talialo i le taeao. A o le fafine Fatuvalu, ua naunau lava e faaauau le tosoga o le ʻili ona o la e toʻa lelei lona moa. Fai mai e oo ane i le afiafi ua le toe lagona le leo o le paia, ua matuā mole i le fia ai. Ia, fai mai le tala na iu ai lava ina oti si loomatua ona o le mole manava, ae alu ataata le fatuvalu auā na ai i le taeao. O upu nei e masani ona faaaoga pe a lagona le fia ai. Masani ona faalogoina i galuega faitasi a nuu po o ekalesia, ia po o so o se mafutaga lava. Ia alii topetope atu le vao, e le o toe umi se mea o totoe, se ua tatou malolo ua sau foi le loomatua paia ia. O lona uiga ua lagona le fia taumafa ua mole manava, ua vaivai le loomatua paia. Manuia lau faasoga Samoa. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Ia manatua. Ia silisili lou loto. Le siufaga matagofie o le susuga ia Waino taualuga atu ai le tautua a le susuga ia Asiava Tuipea Atonio. Ia ma le tatou polokalame lena pei ona i ai lenei vaega o le afiafi, ia ma le taualuga i ai o lenei foi aso Faraile. Ia manatu le a toe maua se isi faaopoopoga o le tatou polokalame lena i le aso Gafua o le vaiaso a sau nei. Ia pe a tatou aulia atu ai le ola ma le malosi mai le Atua. Ia aemaise foi o le malosi o le si ou uso ia Asiava, ia aua le tuufaatasia o le tatou polokalame mo le faafofoga mai a le tatou atunuu. Peter Stowers, faatalofa atu, ua talofa ia Peter, la mea ua fesili ai ioe pre-recorded kako sia kako amio Peter. Vai oe i maua ange a Peter. Alofa aku Peter. Faafetai le faatasi mai i lenei foi vaega le afiafi ma le tatou polokalame. Faatalofa atu foi se uso ia Eti le mafuta ma lenei afiafi Eti. Alofa atu mo e manuia lenei vaega le afiafi. E 27 minute ua tele itula e 7 ma le tatou pese lea tala le tatou laina faamanuiaga o le aso fanau ma le aso soifua. Ia pe a faapea o le solo ua aso fanau valaau malie te au le 377 1593. Atu maungae o ki repoa Se i ta'u mai a lona igoa Ua pogisa lou nei alofa Ua ou le iloa Ou te le toe manatua Mea sa tafaia anamua Ae ui i lea O loo silasila le Atua Tale lava lenei tiga ua oo mai Sa sili ai pe ana ou le fanau mai E ui lava ina oona Matuitui mea ua e faia Ae le mafai ona faagalo i ou mafaufauga. Ua le mafai e lou tino ona tatali lou nei alofa Ae se paga ua tafea ou moomooga Ua moe i le tagi ala i lou mata Ua motusia le mafutaga Lou alii e se i e alofa faamafanafana Tale lava. Penina o Samoa, ma nisi nō fatuga mo tātou i lenei foi vaega o le afiafi. Ma le tautua le Radio Samoa ina ua tea laitiiti le afa o le 7. O lea na ou faitau atu i tatou ripoti ia nei, a, manaia isi vaega lea, a lea kau lou mafaufau i le ma talanoaga ma le susuga ia Tumanavao Siki Asiu le aso lulu o le tatou polokalame ma le susuga i le Alii Malu o le Malo. A o le i oo atu la i le vaega taua lea o le ou tago e avatu mo e faatalofa atu i si ou uso ia Sam Tuimalatu. Alofa atu uso, faafetai le valaau mea sili e manuia lau susuga i le toeaina. Ioe. Alofa atu mo oulua ma le fanau. Ia, faifai le mou lou sa, maua pea le agalelei o le Atua i fuafuaga, ia, mo oulua ma le fanau mo le lumanai. A faapea o ke faafofoga mai ona e le i faia lou laisene, lau learner laisene ma lau restricted laisene, faapea foi ma lau full laisene. Po ua leva foi ona e nofonofo i lau learner laisene, ia po ua leva foi ona e nofonofo i lau restricted laisene. O le vaega lea na ou faitau atu ai, lea na toe tau ai lou mafaufau i le ma talanoaga ma le susuga ia Tumanuvao Siki ICU. O lo o maua lou avanoa i le taimi lenei e fai ai lou laisene. Mea masani lea i le taimi lenei e 6 masina. Uma maua lau learner laisene, ia na e alu lava lea e aoao pea lau aveave. Ioe, faamasani i Tulafono i luga o le auala. Masalo o le vaega lena e ala ai ona avatu ia te oe le 6 masina. Ae manatua la oe, e le mafai ona e alu na oe, e tatau ona e alu ma se isi e fai sana fulu laisene. A, tusa po o lou tama ae le o i ai se fulu laisene a lou tama, e le mafai la ona lua o ma lou tama. A, ia po o lou tinā foi. A vaai se isi e i ai se fulu laisene, masalo na ua tofu lava tama ma tinā ma fulu laisene, ka ke ofo, sole ka fiola e. Ka ke ofo pe a faapea ke kami se taavale fou ae leai sou fulu laisene. A. O lea la e manaia le avanoa lea e maua i le taimi lenei, o lea e tumau le 6 masina mai le learner laisene. Uma lau learner laisene i le 6 masina, ona fai loa lea o lau restricted. O le va la lena i le restricted ma le learner laisene, e 6 masina. E faapena foi la i le va o le restricted ma le fulu laisene, e 6 masina foi. Tausaga fou, faalogo lelei mai lava, tausaga fou, o la e i ai le suiga. Ae fia malamalama atili la i suiga lena, vaai se ei o latalata atu ia te oe, na e alu lea i ai. A, lea la ua fai atu ia te oe le vaega manaia lea, e te alu ai e fai lou fulu laisene pe a faapea ua fia sefulu tausaga o e nofonofo i le restricted laisene e le i faia lou fulu laisene. Tausaga fou, see tatou i le tasi le tausaga. A, tasi le tausaga, fai ai lau learner laisene. Pe a faapea e leai sou laisene. Lona uiga, o lea o le a see mai tatou i le 6 masina, agai i le tasi le tausaga le va. Lona uiga, a faapea e fai lou laisene i le tausaga lenei, a, i le taimi lenei, le a le masina lea ua i ai tatou? Mati, 27 o Mati. I lona uiga, a faapea la lea e maua i le aso nei lou laisene learner, ia na e tago loa lea e kau mai Mati, kau ia Mati i le aso 27 o Mati i le tausaga fou. O le umi la lena o le a e nofonofo ai i lou learner, faatoa mafai ona e me'i e fai lau restricted. Ah. Laisene muamua i le laisene lona lua, le umi lena o lea la i ai tatou tausaga fou, tasi le tausaga. Faapena foi la i le laisene lona lua, agai i le laisene, full laisene. Ah, e tasi foi le tausaga le va, vaai la le umi. A o lea e maua lou avanoa i le taimi lenei. A faapea e le i faia lou laisene, alu e fai lou laisene i le taimi lenei. Ah, e patu loa le vae o lou aki ia tatou faaiuga o lenei tausaga, uma loa ma le aoga o le 6 masina. Ioe. E leai la se tala e faia foi lele i le au fulu laisene ma le au learner laisene. Po o le a lava le ituaiga laisene na e te i ai, a, e le faapea e te fulu laisene na e le solia ai le Tulafono. E le, le uiga o lau tala, na le lavea ai lea o lau taavale. E i ai isi ituaiga fulu laisene foi e ala ona lavevea taavale o le malovale o isi tagata. La ala ai ona lavea le taavale. A i ai foi isi fulu laisene e ala ona lavevea taavale o le ova o le oga. A, e i ai isi fulu laisene e ala ona lavevea taavale o le malovale i luga o le auala. A, ia, e i ai faapena foi la le learner laisene ma le restricted. E i ai foi le learner laisene, e le tagata kaluga maua lana learner laisene lea e fealuai gaga ai mai leoleo. A, ae le i lavea ai se taavale e oo mai i le taimi lenei. Faapena foi le laisene lona lua. Ae o le fautuaga mo oe, taimi lenei e tatau ona e alu e fai ai lou fulu laisene. Fai lou laisene, a faapea ngai le faia lou laisene, taimi lenei ua tatau ona e alu e fai lou laisene, ina ia faapena ona faafaigofie mo oe ia i le taimi o lumanai. Ua le tausaga fou lea ou te vaai atu ai i, patu loa tatou i le tausaga fou, a, ia, ona tatou agai loa lea i le tasi le tausaga le va, ia e fai ai lou laisene. Lona uiga a tau le tasi tausaga, lona uiga e tasi le tausaga, ia fai lau, fai lau lena laisene, a, ia ona e faatali fua lea mo le isi tausaga atoa fai le restricted, ia ma le isi tausaga atoa, ia faatoa oo ai lea o oe i le fulu laisene. A faapea la e te alu lava la i sitepu ia, lona uiga e 3 tausaga tutua faatoa maua lou laisene, lau fulu laisene. A, a o le taimi lenei, ua tatau ona migoi ai tatou. Tau faamanifi ane mo mea o le ai metono soo ae alu e fai lou laisene. E tele atu le tupe e alu i lau sala, a, nai lo le tupe ia e faapena ona toe maua atu ai oe i se isi leoleo pe a faapea e le i faia lou laisene. E taua ia o nai vaega na ia mo tatou i lenei vaitaimi, ia e fesoasoani mo tatou leaga e tele lava foi ana tatou feoai i luga o le auala, ia ae tele poloka a leoleo ia ma afaina atu ai tatou i lenei laisene. 20 minute ona tala o le itula e 8, sina vaega lena e faamanatu mo oe ma taatia atu i ou tafa, ia e fai ai ia fuafuaga o nei ua oo tatou i vaitaimi faigata, so o se mea lava matua faigata. Taua tauave faatasi o faigata Whagalo nei mafaufauga pe aisea Le alofa na vea le mataua faavae A o nei ua avea ma te ua mamae Amavae o timuga Ua lagi lelei Te aese le pogisa Nai lo mea uma O ni aso a lelei O aso ua masei Fai le tonu e iloa le moni O lo alofa. Ne i goto o le la o tumau pe aloita Le alofa moni le faapena ona uiga Lenei lalolagi ua tumu i faaosoosoga Ia te pataula'i taunuu o manaoga Amavae o timuga Ua lagi lelei Te aese le pogisa Nai lo mea uma O ni aso a lelei O aso ua masei Fai le tonu e iloa le moni O lo alofa. I'll be standing right here, never running away. Amayo Timuga, Amayo Timuga. Ua lagi lelei, ua lagi lelei. Te aisa le pogisa, aisa le pogisa. Nai lo me uma, nai lo me uma. O ni aso a lelei, o ni aso a lelei. O aso ua masei, ua masei. Fai le tonu e iloa le moni. O lo alofa. 18 minute le tona talo le valu faatalofa atu ia Suega Poloie Afamasaga. Le mafuta mo le tatou polokalame, momoli atu ia alofaaga mai ia Miss Eli i Aukilani, Niu Sila. Faapea le susuga i le faafeagaiga Reverend ia Eva Lagaaia ma le faletua ia Fouina ma sia laua fanau i Melepone i Ausetalia. Faamanuia le faamati i le aso a taeao. Alofaaga e avatu ia Loli Suega Poloie ma Faaniniva i Vaipoa Salega Savaii Fale la a faafetai. Kai ar ko faamaki a. Oh. Lelei, manuia le faamati pe faapea o tapena atu o tou faamati le aso a taeao. Manuia foi le faamoemoe ia ma galuega pe ona ofoina atu mo le galuega a le Atua. 13 minute ona tale o le valu, nei tatou faasilasilaga le tanu mai ia te au. Ia ona faagasolo foi lea o le tatou polokalame seia ta le itula e 8, faatasi mai nei tinā mo le tatou polokalame o le tatalo mo oe pei ona masani ai. Aua ne i galo sau lomiga o le tusi o le soga faatasi ai ma le lolomiga o le vaofilifili e maua i faalupega o Samoa i Sisifo, Tutuila ma Manua, o nisi o talatuu o Samoa o alagaupu o le matafaioi a le matai le faiga o le faalavelave pei o le faapoipoga, maliu o le osiosiga o aiga, fesilafaiga o paolo, sii faaaloalo, faalagiga o le ekalesia, ma le tele o le gagana faaaloaloga. $70 lona tau na o le Ofisa lava o le Radio Samoa i le 343 Hopewell Avenue Manukau e te maua ai. Mo nisi faamatalaga valaau le 262 1593, 262 1593 pe tagai ane i le shop radiosamoa.co.nz e fai mai ai sau oka o a tatou faasilasilaga lena, ia aemaise o oe lena e saili sau tusi o le vaofilifili ma le tatou tusi o le soga. Aiga Sa Luafau le pitonuu o Tafito i Magiagi. Matou te faatulou atu i ou paia sausaugata Samoa o paia lava mai le vavau e oo i le faavavau, tulou, tulou, tulouna lava. Ae faapitaugafa lenei faasalalauga i aiga Sa Luafau le pitonuu o Tafito i Magiagi. Faafetai le agaga faamafanafana o le Atua le Tama, le Atua le Alo ma le Atua le Agaga Sa. Ua tafi eseina ai le ao pogisa sa ufitia ai lo tatou aiga, ona o le tuua o le Malo i se tasi sa avea ma faatamā o le aiga. Ua i ai se finagalo o le Afioga i le Taitaifono ma le Laulau-a-Fono i le ava tele ma le faaaloalo e faasilasila atu ai i le paia ma le mamalu o le tatou aiga, aemaise paolo ma gafa o lo o sema ma sausau ua malu ai lo tatou aiga. O le a faatonuina le tatou mafutaga i le aso Toonai 28 o Mati le itula 11 i le taeao. Fai le maota o le Afioga i le Taitaifono 14 Pesalo Place Israel Otara. Faamolemole manatua mai lau fesoasoani ma sau plate mo le taumafataga mo le aso ua tuupoina. Faafetai o le Taitaifono ma le Laulauafono o lo o sainia le tatou faasilasilaga lena. Aiga sa malaga le oo. O le a taoto ia le potala o Samoa ua le atunuu tofi. Faatulou foi i feoi o le talalelei, tulou, tulou lava. Ae valaau atu ma le faaaloalo tele i le paia ma le mamalu o suli ma feoi o le tatou aiga sa malaga le oo i Matautu i Lefaga. O lo o afifio ma alaala i Aukilani, Niu Sila. O le a faia le tatou feiloaiga i le aso Toonai 4 o Aperila pe a tuua ai ia le pe a tuanai ai le aso maliu. I le tuatusi tasi agai le 3 Robata Avenue Point, England, Glen Innes, ma e manaomia lo tatou auvaa potopoto i le aso e amata sauniga lotu, sosoo ai ma le ava o le feiloaiga, talanoaina o mataupu ma e fai taitai le tatou feiloaiga. Mo nisi faamatalaga faafesootai le tatou telefoni o le 021 026 77 094 021 026 7794. Faafetai Sainia Sua Pisa, Sua Vatulala Sua, Vena Moaialii Lesina, Moaialii Faafetai, Vaivai ma le Malo Lemoni, Vaivai ma le Malo Talanoa, Vaivai ma le Malo Iopu. O lo o sainia le tatou faasilasilaga lena i lenei foi vaega o le afiafi. See mai le isi tatou faasilasilaga, mafutaga a tama fanau a Sau i Niu Sila. Tulou Samoa i lau faafofogaaga, ae i le ava ma le faaaloalo E faasilasila atu ai o le a faia le tatou fonotaga amata o lenei tausaga i le aso Toonai nei 28 o Mati i le tuatusi 32 Robson Row i Otara, mai le 3 seia paia le itula e 5 i le afiafi. Talu ai ona o le tatou uluai fono amata, e tatalo atu ai ma le agaga faaaloalo, aua le talanoaina o polokalame ma fuafuaga amata mo lenei foi tausaga. E valaau faaaloalo atu ai le paia o aiga ma Salafai ma le mamalu maualuga o tama fanau o si o tatou nuu o Asau, o lo o afifio ma papaaao i lenei pito o Aotearoa, ina ia susu ma tala mai aao tatou feiloai ma mafuta faatasi aua le atinaeina o le tatou mafutaga. Faamoemoe i le alofa o le Atua ia tatou maua i le aso i lona agalelei. A faafesootai mai le numera e 021 084 59888. 021 084 59888 mo nisi faamatalaga faafetai o le laulau o lo o sainia le tatou faasilasilaga lena i lenei foi vaega o le afiafi. Ia lelei, pala nane tatou faasilasilaga lea ua taunuu mai i lenei foi vaega afiafi ma le tautua le Radio Samoa 15 93 amo. Ia, ua lava foi nai a tatou polokalame faagasolo aemaise foi le tautua a le Radio Samoa 15 93 amo. Le au pepe Pili Ioane, malo le soifua manuia. Faatalofa atu Tā Steve, faafetai le faatasi mai. Ia, le gata foi lea tatou uo ma nai paaga pei ona maua ma le tatou polokalame i lenei foi afiafi. 10 minute tala 8. Se i fai mai sau upu Te Atua e ai fia Lou alofa whavalea Ua e tui o totoga Ua le lava ola E sili lo mativa I le tamao ainga Seli o i vanu Sasala mai mo au Sau o le taeao Ua tafia sau loto Le sami loloto Sei vagana mai So saulotoga O fea au ia tauhea mai. O lau filifiliga ua lava ia lea. Ou te alugugu, ou te foi filemu. E uitinga sa savalia o lau tatalo. Ou te fia manuia o lau tatalo. Ou te fia manuia. Sia o nu'u moni e liliu ai lou taufileaki malu E sau i lou nu'u Tafaoga Atene ma Tama I luga o le mooli o le ava o Sole Fetuao O Samoa foi ua Le masina e vaavaaia i luga o mauga Ae nofo au i laulii mo mafaufauga Ae ou te le faagaloina O lau pele tasi mai Tutuila Le lau Samoa E pupula mai e atoatoa. O tama o le ava e aasa Ma oe ne isa e lo vaa i le agi o le lai Ae fuli le matagi E lalolagi ua fefulifuliai Talu ai oe le tamaitai Ma oe ne i maua Le tama o le maumauga Le masina e vaavaaia i luga o mauga Ae nofo au i laulii mo mafaufauga Ae ou te le faagaloina O lau pele tasi mai Tutuila Le lau Samoa E pupula mai e atoatoa. I lau pula pua ua tafea Amoia se tasi e ave au te fieloaina E tatau ia ita Ae ou te le masalosalo E tuulea i lou finagalo Fetu o le lagi Na tea mai ai sou tali Le masina e vaavaaia i luga o mauga Ae nofo au i laulii mo mafaufauga Ae ou te le faagaloina O lau pele tasi mai Tutuila Le lau Samoa E pupula mai e atoatoa. Tasi le minute le totoe ona ta lea o le 8. Ia, ma le tatou polokalame e pei ona masani ai ia le tatou atunuu. Ia, o le tatou polokalame o le tatalo mo oe. Lea la ua vaai atu sulu o le tino ua faatasi mai nai tinā. Salome Mitchell Moe le gata foi lea o le tinā ia Tausaga Seiuli Pulutiu Atoa, Mataiva Tuloto Miss Pati, ia ma le tatou polokalame pei ona i ai aso Faraile o vaiaso taitasi. E seasea i ai ni polokalame tatalo i luga o alaleo. Ae faafetai le Atua i avanoa e maua e faatino ai ma momoli atu ai le tatalo. Pau lava lau mea e fai o lou nofo, nofo age i luga, le mea lena e te nofo ai, a, ia, ma lou faatuatua ua faatasi mai le matou au galulue i lenei afiafi, ese le aulelei o nei tinā ma o latou sei. Ou te vaai atu loa ua fai mai sei e tinā, ia ua galo ona kau mai sau pua i au pua la i luma o lou fale e fai atu ai lou sei. A, ia, ua atili aulelei ai ia le au galulue i lenei afiafi i a latou sei. Tatou polokalame la pei ona masani o le tatalo mo oe. Masani foi ona muamua le tatou polokalame sina faamalosi mai le Afioga Paia a le Atua. O le a lava le ituaiga gasegase o na e ke feagai ma oe. O le po lenei, o le po o le faamanuiaga mo oe. Ioe. O le a tatou siimai i luma o le Atua e ala i le tatalo o le faamalologa, ia, aua le tatou atunuu o feagai ma mai o le tino i lenei vaitau o le tausaga ua tatou i ai. Maua lau laina faatasi mai le tatou polokalame. A, maua lau laina, onosai mai luga o le tatou laina. Ia, a maua lau laina, a faamolemole kiki i lalo lau leitio, o lau TV, o lau telefoni, ina ia manino lelei lau saunoa. E isi taimi foi ta te faalogo atu ai, oka se i o lau telefoni, a, ia ona sola ai lea o le agaga o le tatalo lea e fai atu mo oe, e mafua mai le i o lau leitio o lau telefoni. Ua close tele oe i le TV, ia po o le telefoni pei ona e faafofoga mai ai, po o lau leitio. Ae sauni lea e te valaau mai, ia, kiki i lalo lau leitio pe kape lau leitio, a, ia, ae faafofoga mai luga o lau telefoni, auina atu ai le tatalo mo oe i lenei afiafi. Usi mai e le faafofoga se faaopoopoga o le tatou polokalame, tatalo mo oe. Mai le vavau i le faavavau tumau e O le papa e le maluelue Lou olo maualuga ou te sao ai Mai le malosi o le ita mai Mai le vavau i le faavavau tumau e O le papa e le maluelue Lou olo maualuga ou te sao ai Mai le malosi o le ita mai Lou agaga te tumau oe Siia e lou leo maalaga E lelei, e lelei oe. ia, e ia oʻu manatu. Le Atua le mauga, le Atua le vanu, muamua pea o lou lelei, lelei mea uma. Loʻu agaga, loʻu agaga, faamanu, faamanu ma faafetai. O le Atua, o le Atua, o le vavau, na te uma, na te uma. Siia, siia e loʻu leo, maʻalaga e lelei, e lelei oe. Loʻu agaga, loʻu agaga, faamanu, faamanu ma faafetai. O le Atua, o le vavau, na te uma, na te uma. Siia e, siia e loʻu leo, maʻalaga, maʻalaga, e lelei, e lelei oe. Siia e, siia e loʻu leo, maʻalaga, e lelei, e lelei oe. E lelei, e lelei, e lelei oe. E lelei, e lelei oe. Faatalofa atu Samoa i lau faafofogaaga i lenei afiafi. Faamalo le soifua manuia, malo le taualo, malo le tausi i aiga, faamalo le tatalo. Faafetai faapitoa atu i o tatou tamā ma tinā matutua o lo o punonou pea i le tatalo i lea aso ma lea aso. Viia le Atua i o outou soifua tautua ona o le tatalo. Ia Samoa e alo maia, o Salome Mitiomoe lenei. Talosaga Seiuli Pule, Tio Atoa Talofa. Tuloto le au misi pati. Ma se faaopoopoga o la tatou polokalame, o le tatalo mo oe. Amene. Aleluia. Samoa e, tatou faalatalata atu i luma o le Atua i le tatalo. Aleluia. Ke rongo o le poto ia i lona amataga. O le matau i le Atua, o le amataga lea o le poto. Ia iloa foi le paia o le atamai lava lea auā o au, o au e paia e i ai aso e faaopoopoina ai o outou soifua. Aleluia. Praise God. O le mea lea, auā e sili ona lelei o le poto ua aumai e le Atua e faafiafia ai i tatou, a, ia tusa, ia tusa ma lona finagalo, auā o le poto ou te maua mai le Atua, o le poto lelei lena. Fai mai la le Isaia, muamua fuaiupu 17, aleluia, o lo o faapea mai le Atua, omaia, ina tatou filifili ia. E ui lava, e ui lava ina pei o ofu mumu a tatou agasala, e sisina ia e pei o le kiona. E ui lava ina mumu ia e pei o le ie uliuli ua ulaula, e avea lava e pei o fulufulu mamoe. Afai tou te gauaʻi ma outou faalogo i le faalogo a le poto, tou te aai ai i mea lelei o le laueleele. Ae afai e le mafai e outou ona o le fouvale, ia e faaumatia ai outou. E le o le finagalo lea o le Atua mo i tatou. Ah, aleluia, fai mai, e, e faauuina, e faaumatia foi la e le Atua ia mea uma lava e le tusa ai le Atua ma lona finagalo mo lou soifua, ia ma lou foi soifua. Aleluia. Praise God. Mm. Fai mai, a, a faa, a fetautalatalaai tagata, e matatau i le Alii, fai mai lea, a, o le Mareko e 3 fuaiupu 16. Ona faitautele, ona fa, ona fetau, a, mea, mea la leo leo le maka, a, tala ai, o e ua matatau i le Alii. Amene. Ua liliu mai foi ona fofoga o le Atua, ia ma faafofoga mai, ona tusia lea o le lisi e faamanatu ai i ona luma o e ua matatau i le Alii ma mafaufau i lona suafa, e fai foi i latou ma ma oʻu oloa lāua. Ia ua fetalai mai ai le Alii le Atua. Tamā, Suafa manumalo Iesu Keriso, e le o le mea ea lea le matou te mananao ai ina ia e fetalai mai i manaoga uma o le a tolaulauina mai i lenei afiafi. Te fesoasoani mai foi ia i matou ina ia o matou maua le faauuga le Atua. E talatala ai lou paia ma lou mamalu i lenei afiafi ina ia malolo se mai foi mai se isi e foi ia te oe faaleleia se aiga. Ioe le Atua, a le gata foi lena, ia aemaise foi o le fanau i tupu ae tonu o aiga ia maua le fiafia, le olioli ma le matatau ia Ieova o le amataga lea o le poto. Ia lo matou Tama Paia e le Suafa manumalo Iesu Keriso ua e silafia mai la matou auaunaga i lenei afiafi lau auauna. Salome Mitchell, ia aemaise foi o Tuloto, ia aemaise le matou atalii, ia po o le auauna a le Atua ia Sausiufanua. Faapena ona matou galulue faatasi i lenei afiafi, ia ae le gata i lea, e le o mafai ona galo ia i matou, ia alofa atu. Faamanuia tele ia Ane ma Lui, le alii pule ma le tamaitai pule o faifeau o lenei alaleo, aemaise foi ia Salome Mitro. Oh, ua uma ona tau. Aleluia. Oh, praise God. Ia, aleluia. E lelei Iehova. E faavavau lava lona alo. Amene. Malo. In the name of Jesus. Amen. Amen. Malo saga. O se tatou faamalosi i lenei afiafi. O le a maua mai lea i le Salamo e 18, o ona fuaiupu o le a faitauina mai e le tatou uso ia. Auā o oe na ou osofai ai le au, o lou Atua na ou oso, osopuna ai i le pā. O le Atua e sao lava lona ala. Ua se ario ua tea ma le otaota afioga a le Alii. O ia lava o le talitā o i latou uma o e faatuatua ia te ia. Auā o ai ea le Atua? Ua na o le Alii. O ai ea le Papa? Ua na o lo tatou Atua. O le Atua lea o lo o tausi au i le malosi. Ua ia faalaulelei foi i lou ala. Aleluia. Ua na faia ou vae ia pei o vae o aila. Ua ia faatuina lava au i au, i au mea maualuluga. Faamanuia le Atua i lana upu i lenei afiafi. Amene, faafetai. O le tatou faamalosi, faamalosi atu po o fea o tatou i ai i lenei taimi, a, o fea o e i ai. O le, o le olaga ma, ma le vevesi o lo o tatou feagai, e tele ia o le vevesi. Ae e i ai afā o le olaga, e i ai afā e afatia ai tatou, o afā o matagi, luluina mai, faapena timuga a. Ae i ai isi afā e oo mai ia i tatou, ae tatou te le o tapena i ai, a. Ae tatou te le iloa lava, o le mea moni lava, e matuai o tatou le iloa lava mai lea aso ma lea aso. A, po o a mea o le a tatou fetaui ia taeao, se i vagana lava lau oe polokalame. A, ma o le mea tonu lava lena e tatau ai, e tatau ai ia i tatou uma ona tatou faafetai i le Atua ona o ana folafolaga mai ana Afioga, a, e faa, e faamalosia mai ai i tatou, a, pei o le tusi ia Filipi, mataupu e 4, fuaiupu e 13, lea, a, Filipi e 4, o e maua a loto, fuaiupu 13. Ou te mafaia mea uma lava, ona o ia ua faamalosi mai ia te au. Malo, faafetai lava. ma faia mea uma i le faamalosi mai o le Atua. E ese le, e ese le matautia o le Atua i mea e mafai ona ia, ona ia fesoasoani mai ai ia i tatou uma i lea aso ma lea aso. E i ai taimi e o mai ai faafitauli, a, tatou te le malamalama ai, aisea ea, toa uma atu foi, aisea ea, toa uma atu foi. Ae le, a lea e fai mai le Afioga a le Atua, e faamanatu mai ia i tatou i Salamo e 18, o ala o le Atua e tonu ia. A, o ala o le Atua e tonu ia. O lona uiga, so o se mea lava tatou te feiloai i lea aso ma lea aso, o lo o silasila le Atua, e tonu ona ala. O lona uiga e mafai ona faatonutonu atu ai tatou, a, po o le a faigata o lo o tatou, o lo o tatou faafeagai. Loto se i faitau mai lava le mena God makes our feet, faamolemole, fai, toe fai le Apakuka e 3, fai 19. A. Ia. E matautia le, e matautia le Afioga a le Atua, aua o le, o le siufofoga lava lea o le Atua o lo o tatou faalogo i ai i totonu o ana Afioga. Fai mai le, fai mai le Apakuka e 39, e fai e ia ou vae e pei o vae o ʻaila. A, a ea loto. Fai e ia ou vae pei o vae o le ʻaila. A, e, e na te mafaia foi ona faasao a'u i mea maualuluga o te alu ai. E lē mafai e ona tuu lafoaiina i tatou e le Atua. A, po o le a le, po o le a le maai o, o ni, o ni, o ni mauga ma ni mea e, e tatou te savavali ai, mea o faafitauli, e mafai e le Atua ona faasaoina i tatou. O le faamalosi, o le faamalosi atu ia i tatou, po o ai lava le, le, le o le a valaau mai, o ai o lo o faafogafoga mai, manatua, a, o tatou, aua ne i o tatou, tatou uma lava tatou tautalatala le tasi i le tasi, aua ne i o tatou, aua ne i o tatou ola i le, ola i le, a faatuutuu i le fefe, faatuutuu i le mata'u, a. E leai se mea o le tatou olaga e tupu mai e sili atu i lo le, i lo le Atua o lo o tatou auauna i ai. O ia e pei o le puipui i tatou o le Atua, na te puipui malu i tatou, a, ma puipui malu i tatou mai lea aso ma lea aso. A, o le a tatalo, Tamā e, fesoasoani mai, ua matou omai ia te oe i lenei aso, ma o matou loto e tumu i le faafetai. Ua matou iloa o oe lo matou papa ma lo matou lafitaga. Le Atua e, mo ai lava o le a valaau mai, o faafeagai ma ni faafitauli, Tamā pai atu, pai ane lou, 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 lou alofa ma lou agalelei e faatulai mai i latou. Faafetai mo ou ala e, mo ou ala e tonu ia, e sao ia, e mafai ona e faatonutonu mai ai i matou. Faafetai le musumusuga a lou agaga ia i matou. Matou toaaga e faitau au afioga, ia matou toaaga e, e talatala ma toe fai atu. Avatu ia te oe au afioga, fai mai lau afioga tamā, fai mai au afioga, ia ma, faa, ma tuu atu ia te oe, o oe lava lo matou puipui, le matou puipui tamā, e pupuni i matou mai so o se faafitauli o lo o tupu mai. O se matou tatalo lea i le suafa o Keriso lo matou Alii. Amene ma amene. Amen, Lord. Ia o le tatou faamalosi lena, a ua tatala atu a tatou laina. Tulou e i ai lava nai mea o lea e faatonutonu, a o le agaga ia matou sagatonu atu iā outou. Ua tatala laina, ia o le a matou sauni, o le a matou sauni atu e tatalo mo i tatou. Ia, amata i saga po o pule a oe, lea, oi o lea ua sau le tatou ko. Amen. Thank you, Lord. Faafeiloai atu i le laina saunoa mai. Talofa ia outou faletua. Ulugia. Lome. Talofa Ulugia. Sasaga ia tuafine ia Tuloto. Malo le soifua manuia ia outou faletua. Ia o manaoga masani lava a lenei toeaina faamolemole. Ia. Manaomia lava le talo mo taita, ia o vae lava o lou tua o ou mata, o ou tauau. Ia, ma si ou tuafine i le falemai ia Ake. Ioe, Ake. Ia, si au fanau, mo Monica o Quest, ma le la, ona la matua ia Muliagatele ma Salasem. Ua iu ma le manuia foi galuega o lenei vaiaso. Ia, a o le lautele foi o le fanau i mea o lo o nofo ai, ia e manaomia lava talo mo latou. Ia o le tala atu lea a le toeaina faamolemole. Ia, viia le Alii Ulugia ua maua atu lou siufofoga o le a ta o le upu a le Atua pei ona faitauina i lenei afiafi. O le a ou aumaia le Salamo e 119, a o lona fuaiupu e 33 e faapea, Ua na faia ou vae ia pei o vae o aila, ua ia faatuina lava au i au mea maualuluga. Aleluia. Viia le Atua i lana upu i lenei afiafi, Tama. Tuuina atu ai au ulugia i lenei afiafi ona manaoga lilo, ua leai lava se mea e lilo i lau silafaga. Matou te tuuina atu lau faamalologa ia te ia, faamalolo i lona tino, ae le gata i lea, o mea uma o faaletonu le tino, ua leai se mea e lilo i lau silafaga, Tama, matou te valaau i le mana o lau afio, aua ua na o oe lava e mafai ai mea uma lava o e fetalai. Aleluia. Na ou saili atu i le Alii, ona tali mai ai lea o ia ia te au. Ma na laveai au, ai mea, ai mea uma na ou fefe ai. Haleluia. Ia tuuina atu foi ia ona tuafafine ia Ake ma Muliaga i Samoa. Tama matou te valaau le faamalologa mamana, pai atu, pai ifo, ua au faamalolo, ua na oe lava e ou le faamalologa. Faamanuia foi si ana whanau o Muliaga Epi, o Sala, o Monica, o Question, a le gata i lea le whanau i Australia ma Niu Sila. Tama matou te tuuina atu o oe e te e faamanuia i galuega, faamanuia foi i aoaoga lo matou Tama. Ulugia, ia viia ma faaneeneina le suafa o le Atua, aua ua na o ia lava tatou te sulufai ai, o ia o le fomai o fomai, e ou le faamalologa, e ou le mana ia te oe ma le aiga, i suafa Iesu. Amene. Amene. Ua faamalo faafetai. Aleluia. I oe le faalogologo atu. Amen. I ia lava o le Alii i lenei itula afiafi. Aleluia. I ai le faamanuiaga a le Atua iā outou. Thank you, Lord. Faatumu pea le utu auā foi le finagalo o le Atua i tatou fono tatalo i lea aso, aso Faraile ma lea aso Faraile. Faafetai lava. Ia, se taimi foi o le a tuua ma le fua, ia alofagia luga o ala tama, faalaolao, faataunuuina faletua i o latou aiga ma fanau. Ia. I ia oe tama, Faafetai ia lava. o le tala atu lea. Ia. Faafetai. Soifua ia ulugia ma le aiga, faafetai. Faafetai, soifua. Amene. Manuia Ia. le po. Manuia foi le Faafetai. Faigamalologa le po. Talofa le tatou valaau i luga o le laina. Faatalofa atu Lome ma Saga ma Tuloto. Malo. Faafetai tele lava mo le upu faamalosi lenei itula o le po. Taitaiina ai le tatou mafutaga. Faafetai foi i le faamalolosi i le tatou mafutaga tatalo i lenei itula o le Hallelujah. afiafi. E ua misi atu foi lena vaiaso sa uia foi ma fuafuaga i aso fanau se tasi o le fanau. Viia le Atua mo talosaga i lea vaiaso ma lea vaiaso. Ae o ou manaoga masani lava, tuuina atu pea si ou tama toeaina ia Faamalua ma le nofo a alo. O lo o manuia lava o ia e ui ina matua lona soifua. Ae faafetai i le Atua o lo o maua avanoa, o lo o galue ai pea i totonu o lana galuega. Aemaise si au ekalesia atoa uma lava, ai tama ma tinā matutua seia oo i nai alo ma fanau, faaiuina foi feau ma galuega, o aoaoga a nai fanau i lenei vaiaso. Ia o i ai foi nisi o lau ekalesia o lo o faataotolia i maota ma laoa i ma'i faigata o lenei olaga. Ia e le faagaloina i latou i le tatalo, ia e le faapito foi, aemaise i latou uma o lo o i ai i totonu o maota gasegase, ia o falemai o nai tagata matutua, ia aemaise nai fanau, ia aemaise foi au tinā ma si au fanau, ma taitoalua ma nai a latou fanau, ia ma nai ou aiga uma lava o lo o i ai i se itu o le lalolagi. Amene. Si au fanau foi o feagai ma feau ma galuega i lenei po, faamolemole. Faafetai tele mo talosaga. Tuuina atu lava le faafetai tele i lenei foi aso ua tatou maua mai le tala mai Samoa. O au ia e le faapito sou manatu i se pati ae ou viia le Atua i mea uma ua maua i lenei aso i faaiuga ua tatou maua. Faafetai tele mo le aufai tatalo, ia aemaise ia te outou o lo o punonou i lea vaiaso ma lea vaiaso, aua ou te talitonu, leai se vaipanoa e le oo i ai tou tatalo. Ia o manaoga ia e tuuina atu i lenei itula o le po ia te outou o lo o taitaia le tatou mafutaga tatalo. I le ava ma le faaaloalo, faafetai tele mo le talia mai o le valaau. Amen. Ia viia le Atua. Hallelujah. Praise God. O oe o le fafine, ia po o oe foi o le tinā, ia po o oe foi o le tamaitai. E saili. Amene. Ona o afiafi faapenei e te saili mai ai i so o se manaoga, aemaise foi o le tamā faifeau, ia aemaise o nisi o tamā ma tinā matutua o le Ekalesia, o si ou aiga foi o fanau, po alo, i atunuu mamao ma atunuu lata mai. Aleluia. Ae o le lelei la ia o oe, lea ua fai mai Isaia ia te oe, fai mai, ia outou saili i le Atua manu ua mafai ona maua o ia. Fai mai ia outou valaau atu ia te ia, manu o lata lata mai o ia, e te iloa tonu lava le taimi lea e latalata mai ai le Atua a, o le lelei la ia o taimi o tatou fono tatalo. Aleluia. Fai mai ia lafoai e le ua amio leaga lona ala, ma le tagata agasala, ia lafoai e ia ona manatu. A ia foi mai i le Atua. Aleluia. Ia ou te talitonu, o oe o se tinā e manatunatu lava i le Atua, e ke foi mai a oe i le Atua i aso uma. Ae. Praise God. A ia fai mai le Atua, a ia foi mai i le Atua, ona alofa mai lea o ia ia te ia. Ona o lo o toatele i latou ona e te talanoa mai ai tinā, o lo o e molimoli mai ai ni manaoga. A lea la fai mai le Afioga a le Atua, afai e i ai se tagata ua alu ese, pe tau vavamao mai, mai, mai foi mai loa. Ae ia, fai mai, ia foi mai. Ia foi mai loa tatou Atua. Na te matuā faamagaloina, fai mai, auā o ou manatu. Te iloa oe tinā, e ese le manaia o manatu o le Atua, le manatu ai ia te oe ma lau valaau mai. Aua o ou manatu, e le o outou manatu, o ou ala, e le o outou ala. Ua fetalai mai ai. Amene ia le Atua, aleluia. E ese le lelei o le Atua, ua fetalai mai ai. Ala ua fetalai mai ai, na ua ou tau atu, mai le Atua fai mai, e te saili e maua. Ae valaau i le Atua e faafofoga mai. O le mea lena, o lea ua iloa ai lau valaau mai, e leai lava ma se mea e mativa ai lou manaoga ua e talatala mai ai i lenei afiafi. Viia oe lo matou Tama, Tama ea aemaise lava o le tinā. Faatuputeleina lona fiafia ia te oe. Mai lona tumuai se oo atu i le alofi o ona aao tau tatala ai pea ma tautau le mamalu o lau afio i le aso ma le aso. Ia viia lava oe lo matou Atua. Agalelei atu lava i le susuga i le faafeagaiga pei ona ia taua soo mai i le aso ma le aso. Aleluia. E ala i lou suafa Iesu. Amene. Amene. Amene Tonina. Faafetai tele lava mo le talosaga molia foi i lenei itula o le afiafi. Ia alofagia le Atua saga foai pea le maua tele ia te outou aua lava le mafutaga tatalo i lea vaiaso ma lea vaiaso. Ia manuia tele lava galuega o lenei afiafi, manuia foi faiga malologa, faapea foi sau o lo o tu mai le foe. Ou te alofa tele mo outou, faatoafa soifua. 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 Faatalofa atu i le valaau i le laina, malo lava le onosai. Talofa. Soifua manuia, lagi mama ia outou afioga i faletua. Talofa o Paulo a. Ia. Ia, talofa Paulo. Ia, faatalofa atu foi i le suafa manumalo o Iesu Keriso, lea na totofi mai outou afioga. Aleluia. Tala lelei aua le taulogologo ma faamalosi i aai o finagalo ma matou faamoemoe. E viia ai le Atua ua toe maua mai le tatou Amen. Iga i le agalelei o le Atua, ia o nai manaoga masani lava, faamolemole a outou afioga. E tuuina atu foi a si ou toalua ma si a ma fanau atoa ma fanau a ma fanau. Tuuina atu foi nai ou tuafafine o lo o feagai ma mai ma falemai, ia Leiloa ma Ema, aemaise foi si a matou ekalesia atoa uma lava, nai tama ma nai tinā matutua, aemaise o lava le fanau faamolemole. Ia tuuina atu matou au aiga uma, si tinā foi na tuuina atu lena fonotaga o le vaiaso na tea nei, atoa na 69 ia Sosefina o lo o i Samoa ma nai o matou. Faamolemole tuuina atu tatalo ia ma nai o matou aiga i Ausetalia. Ia aemaise lava tapuai tatou. I o manaoga ia e masani lava faamolemole momoli atu ma le agaga talitonu ma le faatuatua o outou au aiga o le Atua. O le galuega a le Atua i lenei po ma le agaga e tumu i le faaaloalo faamolemole lava. Hallelujah. Paulo i le tusi lava lea na faitau atu e, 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 e saga, lea e i ai foi nai fuaiupu ia ou te fia. Amene. Lea ou te toe, ou te toe faia atonu o le finagalo lea o le Atua. Lea faatoa uma nei lava fai mai o ou manatu e le o outou manatu ia. O ou ala e le o outou ala ia. Ua fia talai ai mai le Alii. Aua e pei ona sili ona maualuga o le lagi i le lalolagi. Ua faapea ona sili ona maualuga o ou ala i o outou ala, ma ou manatu e sili i o outou manatu. Faafofoga foi le fuaiupu sosoo ai. Aua e pei ona toto ifo o le sua, o le ua ma le, ma le, ma le kiona mai le lagi, ae le toe foi atu i ai. Ae peitai e faasusuina ai le laueleele, ma fua mai ai, ma totogo mai ai, e tupu mai ai saito i le lulu saito, ma mea e ai ai i le ua ai. Tama e faafetai, e te fetalai, e te fetalai mo lou atalii i lenei afiafi. O se atalii e naunau i lau afio tama. O le ua matou matauina po o le 5 ea lenei o vaiaso, e le, e le uma lava le valaau mai. Aisea? E fia pipii atu i lau afio, e fia faamaonia mea o lo o faitau ai foi ia i lona aiga le Atua e. Tomanatu ma moemitiga o aiga le Atua e. Leai e manaia foi le valaau i isi e, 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 e tatalo atu mo i latou tama. Ia e pai atu, ia e pai ane le Atua i siana fanau. Fanau a fanau ua aafiaina uma ona o lona valaau mai. Si ona tuafafine na tau mai o Lailoa ma Ema. Tama, matou te sii atu ia te oe po o a lava ne i i ai se isi o i ai ni faafitauli, ne i i ai se isi o popole, ne i i ai se tasi le Atua o le iloa ona o ni faafitauli lava, lea ua valaau mai Paulo, lea ua matou faatasi atu, lea e te fetalai, o lau upu le Atua e a, a saa mai e le toe foi, e le toe foi aisea, aua o le auala lena na ala ai ona aumai, ina ia faia le mea e te finagalo i ai. Ia soifua ou tagata ia ola lelei. Si ona tinā o lo o i Samoa tamā, matou te tatalo faamalumalu le Atua e, malupuipuia, feagai ai ma aiga i Samoa, ia po o a foi ni fuafuaga o lo o i ai, ia faapea ona e, na e tu totonu ai tamā i ni filifiliga ma ni talanoaga le Atua. Le aiga i Ausetalia na tau mai foi Matou te tatalo faafetai mo Paulo le Atua e sii atu si ona aiga le Atua. Aafiaina, matou te fai mai faapena saga, faapena tuloto, ia aafiaina i mea o lo o tautatala ai o matou gutu se i tulou le au faafofoga, ona o au upu le Atua e. E mamalu au upu le Atua, pai atu, asiasi atu le Atua e. O ai se le i tau maia ae tau o aiga o Paulo, matou te tatalo le Atua, ia e tufa atu i ai ma tafe atu i ai le vai lea na e fai mai, a avatu, e le toe foi mai e fai le mea ou te finagalo i ai. Faamalosi ia Paulo, totonu o le ekalesia o lo o i ai, lona molimau atu le Atua. Ia aemaise timaiga le Atua e, i uo ma aiga, ia po o a foi ni tofi o lo o i ai, ia muamua lau afio le Atua e ia te ia. I le suafa o Keriso ua matou ole atu ai. Amene ma amene. Paulo. Momoli atu le agaga faafetai tele mai le taele o le loto, tumu i le faaaloalo, momoli atu le agaga faafetai tele lava mo le faamalosi matagofie ia o lo o mai lagi faatumu ai la outou Hallelujah. A outou afioga ia faagagana pea outou fofoga e alu ma le mana faauuga aua tofiga ma tiute ua valaauina ai outou ua fai ona maage taulogologo tuutasiga le afioga a le Atua e ala ia outou talosaga momoli atu tele taimi foi o le Atua ma le fua ma tatala le filialii agalelei le Atua i auala outou ia faataunuu ma le manuia i maota ma laoa o faatali mai talo faafoi le viiga faatumu mai e le Atua tofa ia ia Sau aua le Tai lava. Amene. Faamanuia i le aiga ona o le suafa o Iesu ma le tupu o le faaaloalo. Faafetai tele mo le avanoa. Faafetai. Soifua ia Paulo. Na. Soifua. Soifua. Leai le le sau se tatou valaau. Praise God. 377 1593. Valaau mai, o lo o toatolu matou tuloto, o Saga ma, ma au lenei e tautala atu. Ia, o lo o faatali a tou valaau Saga. Oi, o tuloto e uma. A, ia. Aleluia. O au ea le ua... Ia, viia le Atua o le a ou tatalo mo Amerika ma Iraq, ona ou faalogo i le news faapea ua taumafai e toe fai se filemu ina ia faapena ona toe tuufaatasi Malo. O le a omaia la le fetalaiga a le Atua na fetalai ai ia Ieremia. Valaau mai ia te au, ona ou tali atu lea, ma ou faaali atu o mea tetele ma le faigata, o mea tou te le iloa, a o mea ia ua ou saunia mo lau fanau e alofa mai ia te oe. Aleluia. A tatou valaau i le tagata, ia e tali mai, e tali mai lava i ona ia i mea tatou te valaau atu ai. A o le valaau lea e manao ai le Atua, tatou te valaau atu ia te ia. Aua o ia na te faia mea tetele, o a mea o faaletonu i tua, ia malo e lua, e mafai e le Atua mea uma, aua o lea ua ia fetalai, valaau mai ia te au, ona ou tali atu lea ma ou faaali atu o mea tetele ma le faigata. Ia o ai, o ai lea tatou te o i ai? O le Atua le fono tatalo lea tatou te o atu ai. E tau atu i le Atua, o lo o fia manaomia le filemu ia Amerika ma Iraq ina ia faapea ona toe maua fesootaiga ma toe maua mai le penisini, aua ua afaina malo uma. Aleluia. Ia matou te tuuina atu ai, fai mai e toalua, toatolu e talatalanoa i lou suafa, ia i faatasi ma lau afio. O mea e fusifusia i le lalolagi, e fusifusia i le lagi, o mea tatala i le lalolagi, e tatalaina i le lagi. O ai tatalaina? O oe lo matou Atua fai vavega, lo matou Atua tali manao, lo matou Atua e mafaia mea uma, i suafa Iesu. Amene. Amene. Amene, amene. Amen. Viia le Atua, faafetai mo le tatalo. Ioe, ia Saga. Ia, viia le Atua. Lea ua uma ona tatalo ia mo Iran ma. O ai na e faatalitali i tatalo? O ai na e faatalitali i le Agaga Paia o le Atua? Amene. Ioe. Ia, suafa Iesu Keriso lea fai mai, A o au, ou te faatalitali i le Alii, ou te faamoemoe i le Atua lou olataga, e faafofoga mai lou Atua ia te au. O ai ʻoi i ngā ngā ke makuā kalikoguiga a tatalo e faafofoga mai le Atua ia te ia. I think ua ua oo i le vaitau ua tatou oo nei i ai, o i latou uma e sailiili i le Atua, aua ne i toe o ese. Ae tatou tutumau ai, leaga ua tatou iloa, ua lata le toe afio mai o le Alii, ua tatou vaai i le anoanoai o mea e tutupu mai. Fai mai, aua e te mitamita. Mai aua e te mitamita. Ah, o oe nā, le na ita mai ia te au. Fai mai e ui lava ina ou paʻū. Ae e toe tū lava i luga. E ui lava ina ou nofo i le pōuliuli. A o le Alii, o lou malamalama ia. Isn't that wonderful? Hallelujah. E i ai le tagata la ua talitonuina, o lona uiga, o le tagata sa faaletonu le soifua, a lea ua na talitonuina. Ua ala ona iloa na faakoe faatu ia e le Atua sa pau. Lea la ua talanoa mai ai. Aleluia. O lona uiga, na faasaoina ai e le Atua ma tali ai le Atua. Sa faapena foi oe. Faapena foi i matou. Aleluia. Aisea, leaga o vaitau lenei, taunuu ai le upu a le Atua i le Ioane 4 fuaiupu e 21. A, fai mai, ae ua oo mai ona aso, ua oo nei foi i ai. A lea ua tatou vaavaai i le tele ma le anoanoai o mea ua tutupu mai, mai ae ua oo mai le aso ua oo nei foi i ai. Fai mai o lo o tapuai faamaoni ai i tatou, a, mai o e tapuai faamaoni, latou te tapuai i le a? I le agaga. E tapuai i le agaga ma le faamaoni. Aua o lo o saili le Tama i e tapuai faapena ia te ia. E le toe tapuai faaoleole se isi i le vaitau nei o le soifua. Aleluia. Aisea? Leaga a saili mai le Atua e maua. O lea e maua lelei lava i le fai mai, auā o lo o saili le Tama i e tapuai faapena ia te ia. Mai o le Atua, o le agaga lava ia. Amene. O le mea o lo o afio le Atua i mea tatou te i ai. Aleluia. Fai mai, o e tapuai atu ia te ia, e ao ona tapuai atu ia te ia i le agaga ma le faamaoni. Aleluia. Fai mai Iesu, ei, faatalitali mai ua lata ona ou toe alu atu. O le lelei ia o Iesu ma lona alofa ma lona faamaoni ia i tatou. Aleluia. Tele puapuaga, tele faigata. Na oo i ai Iesu Keriso. Aleluia. Ae fai mai Iesu i lona tama, e ua tiga lava. Ae aua ne i faia lona loto. Ae faia le finagalo o lona tama. Ou te manatua pea lava lenei tala i ai taimi e maligi ai loimata pe a mafaufau i ai i tiga aisea, aisea ua fetalai ai faapea Iesu Keriso. Ona ua iloa Iesu Keriso, o ia o le ala, upu moni ma le ola. Amen. Aisea fai mai le tala a Tusi Paia. Fai mai e le alu atu lava se tasi i le Tama, pe a le ui atu ia te ia. Aleluia. O ka se alo ia ia po o se Berenice foi a e matuai usitai i lona tama. Leaga o se isi e mea au ia leai leaga o au o le kupu o au o le alo. Aleluia. Ae fai mai, faia lou finagalo ae le o lou loto. A. Aleluia. Ua tatou i ai i le vaitau. Ioe, ua tetele mai timuga, ua tetele mai mafuie i lea mea ma lea mea. Ia ua faalogologoina foi tala ua aumai. Aleluia. A o le mea lea la e finagalo ai le Atua, ia tatou ola tapenapena, ola sauniuni. Aleluia. E le gata i le tapenapena o le ola faaleagaga, ae e tatau foi ona tatou tapenapena i mea e tausia ai le tino pe a oo mai nei aso faigata ona o nai a tatou fanau. Viia lo tatou Atua, o le tatalo foi i le suafa manumalo Iesu Keriso, totonu o maota gasegase. Ina ia agalelei i ai le Atua. Faapena ona agalelei atu i alii ma tamaitai fomai. Ioe, faataga pea tagata e o atu e tatalo mo i latou o e o lo o puapuagatia i totonu o maota gasegase. Le Alii lo matou Atua. Alofagia foi so o se tasi i totonu o rest home. Matou vaaia foi ia le toatele o i latou o lo o mafatia ai i nā nofoaga. Ae le gata i lea, tamā ea, o lo o i ai ia matua, tamā ia po o tamā ma tinā sinasina i totonu o aiga. Ioe lo matou Atua, matou te tataloina ina ia faatauaina, faatauaina i loto ma finagalo o le fanau ia po o i latou o lo o vaaia i latou. Ana o lau Afioga lava e ava i le Atua, ia, a, lua, ia ava i ou matua. Aisea, o le amataga lena o le poto, o le lelei o le Atua ma lona faailoa mai ia i tatou, na o mea manuia mea manao le Atua e faailoa ia i tatou. Ae na aisea, a oo ina tatou matutua, ia lea ua tatou matutua, tatou te manaomia foi le fesoasoani mai ia tatou fanau. Viia lava le Atua Tama, ae le gata i lea, suafa manumalo Iesu Keriso, aua ne i galo ona matou fai viiga ma fai ma tatalo i totonu o aiga. Aleluia. E le tautuli, aleluia, ina ia faia se faiga ai, ia, po o se faaipoipoga, ia ona fai lea o lotu. Faafetai ai lea i lau afio le Atua e manatua ai nai tinā na afea lo matou fale analeila, e afe mai o lo o faia a matou pesega ma faia a matou viiga o le fono tatalo. Ia sa faamanuiaina foi o matou loto ona e taunuu mai nei tinā, o ni tinā foi e latou te fiafia i le Atua. Ia ma matou fai viiga ma matou fai pesega faatasi ai, e lelei le Atua. O ala ia e fiafia i ai le Atua. E le o te manao le Atua i ni ala e faitio ai se tasi i se tasi. Aleluia. Auā foi o i tatou uma lava o tagata na faia e le Atua a le tala a le Tusi Paia, na faia i tatou i lona lava faatusa. Aleluia. Ia Tama Paia e, ia i le Suafa manumalo Iesu Keriso, agalelei mai lau afio. Totonu foi o lenei alaleo i le aufaigaluega uma lava. Suafa manumalo Iesu Keriso, alii ma tamaitai o e faasalalau, ia o e foi o lo o laugaina lau upu, toatele nisi o faifeau o lo o faapena ona latou laugaina lau upu ma lau auauna ia, ia Ane ma Lui, ia aemaise foi o lou atalii ia Sau. Se i faamanuia tele i lou atalii maua ia le poto ma le atamai e faapena ona tautalagia ai i luga o alaleo. Le Atua ina ia lagona e tagata e i ai foi lou mamalu. Aleluia, i taimi e tautala ai lou atalii, suafa manumalo Iesu Keriso, e aumai ai le poto ia i latou uma o lo o i ai faasoasoaina ai. Ia, e a tulaga o lo o faapena ona faasoasoa ai latou faasalalauga i luga o le Radio Samoa. Amene Iesu. Amene. Malo saga. Ia o le a ou faia se isi a tatou tatalo. Fai mai le afioga a le Atua. E magumagu le mutia e toulu le fuga o le a o le afioga a lo tatou Atua e tumau lea e faavavau. Amene, amene. Alu ae i le, alu ae i le, i le mauga maualuga oe lē aumai le talalelei iā Siona. Ia matuā leo tele o oe lē aumai le talalelei iā Ierusalema. Ia leo tele, aua le fefe, fai atu i ai, o Iuta, faauta i lo outou Atua, faauta e afio mai le Alii le Atua, ma le malosi e pule lona aao mo ia, faauta, o ia te ia lana taui, ua i ona luma le totogi o ana galuega. Na te leoleoina lana lafu e pei o le leoleo mamoe, na te sapaia tama'i mamoe i ona lima, ma tauave i latou i lona fatafata, na te taʻitaʻi filemu i mamoe ua fananau. Ieova o au lo matou Tamā, e matautia au afioga Tamā. O ai lava Tamā, o ai lava o loo o loo pupuna ai lou alofa i totonu, o loo naunau e faitau au afioga, o loo i ai upu a, o loo i ai au afioga i o latou loto manatu le Atua e. Matou te tatalo, tatala le ala le Atua e. Ave i ai le toa le Atua e, e tau atu i se tasi. E, o le mea lea na ou fai, o upu ia a le Atua na ou faitau ai nei, ou te fia faasoa atu ia te oe. Tamā faasalalau le Atua e, le matautia, ou te matou te talitonu i o matou tagata o, o e faitau afio, au afioga Tamā, aua ne i o matou umia au upu e pei ona fai mai le afioga a le Atua. O ae i luga o mauga maualuluga, e aumai le talalelei, faatalaleleiina i lana faamalosi i lea aso ma lea aso. E le faapea matou te faatalitali le Atua e mo le pulelaa i le, i le, i le falesa le Atua. Matou faaaoga mea o lo o matou faalogo i ai i totonu sa o upu i lea, i lea aso sa ma lea aso sa. Ne i o matou nonofo lava ma nana, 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 a o lo o tele e o lo o fia faafofoga mai i ai Tamā. Matou te tatalo ia i ai le toa, a, le toa, le toa, ina ia mafai o aso nei le Atua e pei ona ta, ta, tautala saga i nei, aua ne i, aua ne i muititi lau lamepa, faasusulu lau lamepa ua tatou oo i aso, o aso tatou te le iloa, a o aso nei le Atua e, o a puapuaga pei ona, o pei ona talanoa tuloto le Atua i atunuu o lo o i ai le Atua i le tatalo, iā Iraki ma, ma Isaraelu, matou te tatalo Tamā, faavevesi o matou loto le Atua e, faalototetele matou, matou fai mai Paulo, I, I imitate me, fai mai Paulo, faataitai mai ia te au, a o ou faataitai ia Keriso. O, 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 le, o le matautia ia o ia upu le Atua, e le o faapea o le a matou o, a o le uiga o le, o le matou faamalosi atu i le tatalo. Fai i le Atua, aumai le malosi, aumai le toa, faatoa lou loto ou te alu i le Alii la lea, ou te iloa lava, o si au uo lea le Atua, me masalo o le aso lava lenei, ma te talanoa ai i lau afio. Faasalalau le lelei o lau afio, faasalalau lou alofa i totonu o matou aiga le Atua e. O ai se o, o olioli lana fanau ma tu lelei mea uma, e se i vaai atu i ou autafa, vaai nai aiga po o ai o ausage, asu i ai, valaau i ai, o a mai outou? Tamā matou te tatalo le Atua i le matautia le Atua o lau afio ma lou faamafanafana mai ia i matou, faamalosi foi e loto vaivai le Atua i lenei taimi faatulai, pei o le upu lea mai au afioga ia faatulai mai, tuu atu i ai, feula atu, matou te tautala atu i le malosi o lou, o lau afio le Atua i mana pei ona tautala le uso le Atua e faavevesi ai i totonu o i matou, ina ia o matou fia maua le mea lea e fai mai Iesu, o, e fai nuu uma ma uso. Tamā, o matou au, ne i autago a matou tatalo le Atua, a o le agaga le Atua e, ia, ia toa ma ia malolosi ma ia toa o matou tagata, ua matou iloa le Atua, ua lata mai le taimi. I le suafa o Keriso ua valaau atu ai. Amene ma amene. 377 1593, ne i, ne i, ne i, ne i, ne i ai se isi o fia valaau mai. Ia, a o lo o i ai lava tatalo ia i matou nei, mai au, mai Afioga a le Atua. Mene. Ia o le au tatalo mo Samoa, o le a aumaia se upu mai le Afioga Paia a le Atua. O le upu a le Atua o lo o ola pea, e fetaiai tatou, e faamasino i o tatou loto ma agaga ma mafaufauga, ina ia tatou iloaina mea tatou te vaivai ai, ma o tatou loto le faamagalo, ma tatou amioga ma mafaufauga sese, tatou te naunau i o tatou lava kikaioga i manatu aitia, mea tatou te nofo ai, ma galo ai, ona tatou naunau ma alolofa mo isi tagata na maliu ai foi Keriso. Viia lava le Atua Tama, matou te tuuina atu le Malo o Samoa, matou faalogo i tala Tama, Aleluia, i faamasinoga ma mea uma, ua na o oe lava e ou le faamasino, na e fetalai, aua matou te faamasino atu nei faamasinoina i matou, ae matou te tatalo mo le Malo o Samoa, i ai le filemu, ia i latou faamanuia foi le Palemene ma le Palemia, e le gata i lea o nofo a tofi, tuuina atu ai foi, aleluia, ia matou atunuu i Samoa, o matou nuu o Nuusuatia e oo lava i le nuu o le o le taupou ia Salome Nikomoe, ia, ia faamanuia atu foi ma i le i, i le aso le i le aso le, le malosi. Yes. Aleluia, Osana i le aso maliu Tama, matou te alolofa ia te outou lo matou Atua, ae matou te tatalo mo le Malo o Samoa, ia fai, ia faafaigofie mea uma, ia i ai le unity, ia i ai le fealofani ia te i latou, aua o lou, fa, o lou finagalo lea lo matou Atua, alofa atu ia i latou, ia faafaigofie mea uma, e ala i le mana o lau afio, tuuina atu foi faiga palota i totonu o Niu Sila, Tama filifili mai i lau afio, ni, se, se palemene mo lenei Malo i lenei tausaga le Atua, ua matou faalogo e, e, e maua e nisi faamanuiaga ae le maua i matou isi faamanuiaga. Tama, ia, ia tutusa i matou ia, i le alofa o le Palemia ma le Palemene lo matou Atua e tuuina atu ai le Atua, o oe e ou le fa, o oe, o oe e ou le pule, ia faasafua lou alofa ia i matou uma lava, ia tuuina atu foi ia i latou i feau ma galuega faamanuia i le ulufafo. Tama aua ua e fetalai, e te muamua, e te mulimuli, e te ogatotonu. Aleluia, faamanuia foi i fanau o feagai ma aoaoga lo matou Atua, matou te tatalo puipui malutia lo latou ola i le ulufafo ma le ulufale. Faamanuia foi i matua lo matou Tama, matou te tatalo foi o nisi o lo o fia maua le fesoasoani, ia ua e fetalai lava le Atua. Haleluia, haleluia. Aua o lou Atua e te faaatoa ia te i matou me matou te matitiva ai, e tusa ma le faula'i o lou lava viiga Filipe 4 fuaiupe 19, viia ma faaneeneina lou suafa, ia faamanuia foi i lenei fale o lo o matou aumau ai, faamanuia foi i le i tinā o lo o matou mafuta, ia tuliloaina foi laua i lau faamalologa mamana, avea i laua o taupou o lou Malo. Aleluia, so o se taimi e tautalagia ai lau upu, ia alu atu ma le mana lau upu, aua o lo o e fetalai ai mo i matou i lenei afiafi, i lou suafa Iesu. Amene ma amene. Amene, aleluia. Praise God. Aleluia. E ua ou fia kakalo a le kakalo i ona. Amene. Aleluia. Ia ua a mafaufau i ai. Na falepuipui ona i totonu o le sami. Amene. Aleluia. I totonu o le i'a. Ah, viia lava le Atua. So ua le ua le sou maka. Ah. Fai mai o le tatalo foi a Iona i le Alii. Lona Atua. Ah, i le manava o le i'a. Ua faapea, e o le mea lea tatou te iloa ai le matautia o le ofoofogia o le Atua. Amen. E mafai ona faafofoga le Atua i so o se mea e te tatalo atu ai. Vai o totonu o le i'a, ia fai mai isi seiloga e alu i le falesa ona tatalo lea. Ae leai, o so o se mea lava e taga ai ona tatalo. Aleluia. Ma i tatalo foi ona i le Alii, lona Atua, i le manava o le i'a, ua faapea atu, Na aʻu valaau atu i le Alii, ona o loʻu puapuaga. O ai na i ai ni puapuaga? O ai na i ai ni faigata? Aleluia. A tatou vaavaai i ai, e matautia le puapuaga na oo i ai ona. Aleluia. Fai mai, ua faafofoga, faafofoga mai o ia i loʻu leo. Fai mai, na ia lafoina aʻu i le moana, i totonu lava o le sami. Fai mai ua siosioomia lava au i le au, ua lofia au i mea faigata. Aleluia. E ala faamalie atu ona ua le aumaia le mata a le loomatua. Aleluia. Ae o le faamanatu matautia lea ia te outou. O ai na i totonu o se, o se faigata? O ai na e foliga ua malemo i ni faigata? Aleluia. Praise God. A lea, lea, toe aapa atu i le Atua, aapa atu i le Atua i le loto maualalo ma le sala momoni. Fai mai so o se tasi lava e alu atu i le Atua i le faamaualalo, e le tulia lava. E le o se Atua tulituli tagata. E manao le Atua tatou te saili atu ia te ia i ona manuia. Auā foi, o manuia o le Atua e le faatauina. Aleluia. Ae faalagolago i lou faatuatua. Aleluia. Suafa manumalo Iesu Keriso. O au afioga na. Fai mai o matou faatuatua atu ia te oe, ona e faia lava lea o mea e mananao i ai o matou loto. Ua le tasi au atulasi, manatu o, ma, o mafaufauga o mea i totonu o aiga, ua pei ua malelemo ai pei o Iona. Aleluia. A o lea la, ua toe faamanatu mai, a le ga koe aumai lava i fafo se tamaloa. Aleluia. O le lelei lena o le mea o le salamo. Tatou salamo, e oo foi ia te au. Praise God. Au i tatou ma manu o i ai le avanoa. Aleluia. Ma tatou tumau ai. Ina te i ua toe afio mai Iesu, ua toe se ese atu lava se tasi. Aleluia. O le tatalo lea i lenei foi vaega o le afiafi. Viia Ieova i lou suafa Iesu. Amene. Amene. Malosaga. Ia o le a ou tatalo a loto ma saga mo e o lo o maua i le dementia, mo e o lo o maua i le kanesa, mo e o lo o i le mai o i ai le gasegase suka, ia o gasegase i le fatu, ia po o a lava nisi e le o taea i lou gutu tulou, o le a tatalo mo i latou. O e o, Hallelujah. Ieova o au lo matou Tamā, matou te, matou te lagona, matou te iloa, e le o faigofie nei aso i le matou tala, talanoa fiafia atu i au afioga le Atua e, ae matou te manatua e o lo, o lo o maua le, le dementia le Atua, ua matou iloa ua toatele lava nai o matou tagata le Atua ua maua ai. Ma e oo foi ia matou pe a matou le, matou le mataala, Tamā, ia e asiasi atu le Atua, o e o le, ia, ia, o le, o le, o le uiga o le mea ia i ai le talanoa, ia faatalatalanoaina i taimi uma, po o e o lo o mea o lo o taooto ai i latou po o i totonu o maota, o maota gasegase, le Atua ia i lava, ia i ai lava se talanoaga le o le, ae le o le tufauina na o latou i le aso ma le aso, ae faatalanoaina, faatalitali ai o latou aiga i le o atu e asi atu le Atua. Tamā, matou te talitonu, e le faapea mai ona ua matou matutua le Atua e ona maua ai lea o i matou leai, e te finagalo lava ia maua e le tagata le malosi, ma ia maua le malosi atoatoa. Faamaise atu i e le Atua e, o lo o faigata taimi nei le Atua, ae faafetai mo fomai aemaise lava so o se maota ua iloa e saga ma au mea o lo o i ai i latou tamā, le latou vaai o a, o a a latou vai o lo o inuina, o a togafitiga tamā, alofagia le Atua e, afe atu i ai, pai atu i ai le Atua e, i lou alofa e oo i le kanesa le Atua e, o a uma, o a uma tulaga po o le a le level o le kanesa, le Atua matou te tatalo i aiga o lo o punonou ma le tapuaiga a le Atua, auā togafitiga a fomai, a o matou matou te valaau atu i luga atu o mea uma lava, i lau afio le Atua, o oe o le Atua e i ai le faamalologa sili le Atua e. E te, e te, e te silafia le tagata ma ona aso ua uma ona e aumai. Le o lou fia ola, o loo oi ma valaau atu ta fia ola, le Atua e ta fia ola e toe e faaumi, aua o lau afio e te i ai, e i ai le faaiuga. Faamanu, faamanuia le Atua e, po o a lava, po o le a le vaai atu a aiga le Atua, aua do not give up, don't give up, tatalo pea ma punonou pea le Atua e, e i ai lava le taimi le Atua e. I le mai suka matou te iloa e toatele, tele foi nai tagata ta te iloa le Atua asiasi atu le Atua e, o latou totoga ma mea o lo o tulou, o lo o afaina le Atua faamolemole, pai atu, pai ane, pai ifo le Atua, e i ai le loto tele, onosai siaki o lo o fai pea ma fataga fai pea le Atua, faamamaina o latou faamamaina o latou toto le Atua e, i lea aso ma lea aso le Atua e, matou te lagona le Atua e, le naunau atu le Atua e, ia e alofagia le tapuaiga a fanau ma aiga le Atua, asiasi atu ia te au, asiasi atu, ia o lo o faapena ai e o lo o maua i le ma'i fatu le Atua e. Alofagia tama taitele nei mau faamai le Atua e, ae le o ni faamai na e amataina le Atua e. Le lalolagi o lo o salalau ai, a o le Atua a matou tatalo pei lava ua matou vaai atu, o la ua e tulai mai, o la ua e savali le Atua e. Ua faaloaloa atu ou aao ia i latou le Atua, tulai ia ia e manuia le Atua e. O saafiafiga ma moomooga o le loto ma le agaga, aemaise i e o lo o feagai ma le faigata i nei taimi le Atua e. Alofagia i latou, faamalosi i aiga, faamalosi i fanau, o lau afio lava le Atua matou te toomaga atu i ai. Ia o se tatalo lea mo lenei taimi, ona o Keriso lo matou Alii. Amene ma amene. Amene. Ia. Thank you, Lord. Ioe. Lau mafai Ia, aleluia. Mai o tuloto. Amene. Ia, lea la ou toe tatalo. Aleluia, viia le Atua. O au e le i kaikaiaga uma lou fia tatalo ia Ioga. Aleluia. Amen. Praise God. Viia lava le Atua. E i ai taimi e loloto ai ma sousou le vasa. O la tatou faigamalaga. E le na o le vasa la, a ia, a o tonu foi o mea tatou te ola ma fefefeoai ai. Fai mai le tala a Tusi Paia, auā ua iloa e ia tagata ua sola o ia, ae i luma o le Alii. Ia mea ngā, aua le fia sola tatou i luma o le Alii. Auā, na ia tau atu ia te i latou, ona latou fai atu ai lea ia te ia, Se a se mea matou te faia ia te oe, ina ia malū ai le sami mo i matou, auā ua tuputupu pea le sousou o le vasa. O lenei vaitau o le soifua, o la e tau fai sou lava le vasa. E sou, e le na o mea nei o lea tatou te tatalo ai po o mai ma, a o mea eseese uma. Viia le Atua. E i ai sou o lo o faapena ona sousou ai totonu o aiga. Sousou ai le va ma fanau, sousou ai le va ma uso ma tuagane, sousou ai le va o Malo. Aleluia. Ae ese la le toa o Iona. Tautino lava Iona. Fai mai, ona latou fai atu lea ia te ia, se a se mea matou te faia ia te oe, ina ia malū ai le sami mo i matou, auā ua tuputupu pea le sousou o le sami. O le mea lea tatou te iloa ai, a tatou le taua ma faia faa, faapena ona togafitia mea ua tatou sese ai, e tuputupu pea lava faaletonu. Aleluia. Ona fai atu ai lea ia te i latou, inā sii ia ia te au, ma lafo ifo ia te au i le sami, ona malū ai lea o le vasa. Aleluia. E tatau ona togafitia le mea lea o le agasala, togafitia le mai. Aleluia. Ia lea la fai mai ua lafo loa i lalo, ona malū ai lea o le sami. Ae ese le matautia o le Atua. O le mea lea, e tautau loa lau agasala, faasaogalemu loa oe e le Atua. Ia o le matautia lea o le alofa o le Atua. Avatu i ai le a? Le i'a se i folo mai ona. A, o ka se matautia o le Atua. Lea la fai mai, ona latou valaau atu ai lea i le Alii ua faapea atu, matou te aioi atu ia te oe le Alii, aua ne i fano i matou. Fefefe tagata. Leaga ua tau atu o le Atua lea e, ua mafua ai. Leaga e leai, ua vaavaai i le sousou o le vasa. Ua lafo uma i lalo mea uma. Aleluia. O le mea lea e tatou te iloa ai, totonu o aiga, o a ni faigata ma ni puapuaga totonu o Malo, a le maua lava le mea e tatau ona lafo ese, e le malu le vai, e le malu le tai, e le malu totonu o aiga. Pei ona tatou faalogologo atu foi i nei mau faamasinoga a si o tatou Malo sa fai mai. Aleluia. Ae fai mai le tala Tusi Paia, matou te aioi atu. Ua fefefe tagata ona o lea ua latou iloa, o Iona o le tagata o le Atua. Lea la ua toe valaau ai foi tagata i le Atua, faamolemole, ina ne i te i ua latou fano ona o lenei tagata. Aleluia, fai mai, matou te aioi atu ia te oe le Alii, aua ne i fano i matou ona o le ola o lenei tagata. O le a aveesea, aua foi ne i faaee i luga ia i matou. Matuai fefefe lava. Ua iloa e tagata, o le tagata o le Atua. Ae o le mea lea ou te fia tuliloaina, o le faamaoni o Iona. E faapena foi i tatou o tatou mananao, ia matuai faamaoni mea tatou te mananao atu ai i le Atua. Aleluia. Fai mai, matou te, matou te, matou le, aua ne i ia i matou le toto o le tagata. e le sala. Lea ua fai mai latou, o le tagata e le sala. E ua lagona, ua oo i ai le lagona ona o le tagata o lea ua na ia tauina lana agasala po o lona sese. Ia ona o le ita o ona i le, ia o le loto le faamagalo. Ia tasi lea mea lea ua oo mai tatou faamagalo, o le loto le faamagalo lava o Iona. Ia a o lea la, ua faaalia ai le mamalu o le Atua. Ia e leai se isi e mafai ona faasaoina faapena mai se tagata. Aleluia. Ia alofa mai le Alii e, ua e faia le mea ua e finagalo ai, ona latou sii ae ai lea i, iā Iona, oi, ma lafo ia te ia le sami. Ona mavae lea o le sousou o le sami. Le la tatou ke iloa ai, e oo foi i gasegase. A i ai mea faaletonu tatou te iloa, tatalo sao lava e ave i le Atua le mea la ua i ai. Ona faamagalo lea ma faaola mai i tatou e le Atua. Aua e i ai isi taimi, ia, ua tele lava mea taamilomilo solo ai, ae le ave sao le mea la e faaletonu ai. Ia, o lea la, fai mai, ona latou siae lea ia Iona, ma lafo. Ma lafo ia te ia i le sami, ona mavae lea o le sousou o le sami. E matautia. E matautia. Tasi tagata, lafo i lalo o le vai, ae mavae ai le sousou o le sami. Tasi foi le tagata na le usitai i totonu o le vaa, ae sousou ai le sami. Ese la le lelei o le mea lea o le, o le tau o le atagasala. Tau atu i le Atua, ma tau sao i tagata, fai mai la ia, ona matua, ma, ona matua ma tau ai lea o tagata i le Alii, ma latou faia le taulaga i le Alii, ma latou tautō, ia, tagata foi na e na, na, na mo'i e lai ka e iloa le Alii, ae leai ni lagona faapea e oo i le Alii. O le mea la lea ua fai e Iona, ia ua avea ma mea ua tumau ai ma faatuatua tagata i le mana o le Atua. Lea ua tatou faalogo i ai. Ia o ia se Iona i nā, ia sa au Iona foi au. Aleluia. Ia e faafetai, e fesoasoani mai lava le agaga o le Atua. O nei foi mea, e maua ai o tatou ma'i pe a le tautala sao. Aleluia, ae faafetai i le Atua, e leai se ma'i e le malolo. E pei foi o Iona ia. Aleluia. Na lafo i lalo o le sami, ia toe folo le i'a. Aleluia. Ia e toe luai mai foi le i'a. Aleluia. Viia lava lo tatou Atua. Ia suafa manumalo Iesu Keriso e tataloina foi ia tupulaga. Tupulaga matou vaaia le toatele e feoai i luga o pasika i luga o le auala. Aleluia, feoai solo ai toetoe alavevea le toatele o tagata. Ia le gata foi lea, tama, e ese ia ituaiga pasika fe, e o i luga ae tuu i lalo isi. Aleluia, alofa ifo lau afio, alofa mai lau afio. Suafa manumalo Iesu Keriso e tuuina atu ai lava ia o matou whanau uma lava, o ai lava o faafofogafoga mai i lenei afiafi. Aleluia, o e manao i mia se tatalo mo ou alo, a le afiafi lenei. Tatou o atu i le Atua, alofagia, aua o le whanau, o le tofi lea mai le Atua. Mai lea o le tala a Tusi Paia, amuia le ua maua. Aleluia. Viia oe lo matou Tamā, lo matou Alii, faapena foi ona aoao mai ma faamanatu ia i matou, e aveese upu fetuu. Aoao le tama e tusa ma ona ala, a oo ina matua, e le tea ese ai. Ae aua ne i avea i ai upu fetuu i fanau. Aleluia. I le suafa manumalo Iesu Keriso. Amene. Koe foi ia oe. Aleluia. O le au fia, o se fia tatalo mo manaoga e tuuina atu i le Atua. Haleluia. I le Filipi e 4 o lo o faamalosi mai Paulo. Aua ne i popole outou i se mea e tasi, a ia faailoa atu outou manao i mea uma lava i le Atua, i le tatalo ma le faatoga atoa ma le faafetai. Sa i ai se mea sa ou tatalo ai i le Atua, ae aumai e le Atua lana tusi fai mai, fai mai, Aleluia, fai mai, afai e, amen, amen, aleluia. Praise the Lord. Fai mai, aua tou te, afai ou te manao i se mea, aua ne i, fai mai, e le iloa, afai e amia lou ola taeao, o ai fai mo ia mea ia? Aleluia. Sa i ai se mea sa ou tuuina atu i le Atua, ae tali mai ai le Atua i le upu lena ia te au. Ae lea la ou te fia faamalosi ai, Fai mai, aua ne i popole outou i se mea e tasi, a ia faailoa atu outou manao i mea uma lava i le Atua i le tatalo ma le faatoga atoa ma le faafetai. Le Atua le matou Tama, matou te siitia atu nisi o lo o i ai ni manaoga i totonu o aiga, e le gata foi lea o fanau, o matua, le Atua, ua matou faalogo i lau upu, fai mai, aua ne i popole i matou i se mea e tasi, a ia faailoa atu mea uma lava i le Atua i le tatalo faatoga atoa ma le faafetai lo matou Atua, e siitia atu ai ni manaoga uma lava i totonu o aiga, i totonu o lenei atunuu, ae le gata foi lea o matua le Atua, ua e silafia mea uma, e i ai manaoga o fanau, e i ai foi manaoga o matua, aleluia, ae matou te tuuina atu ia te oe, o oe o le Atua faafofoga tatalo, na e fetalai, afai matou te ole atu i se mea i lou igoa, e te faia lava lo matou Atua. Ua e fetalai foi, aua e te fefe, auā ou te ia te oe, aua e te fetepatepa ae, auā o au lou Atua, ou te faamalosia oe, e moni ou te fesoasoani ia te oe, e moni ou te taofia oe i lou lima taumatau e i ai lau amiotonu, e moni ma le faamaoni au afioga, ua e fetalai ai mo i matou i lenei afiafi. O a o matou manaoga Tama, matou te tuuina atu ia te oe. E i ai se tasi o le fanau sa tuuina atu manaoga, sa maua le fono tatalo ma le tama, ae o atu le fanau, 4 tausaga o faatali, e i ai le taimi e te faatali ai, ae o le taimi a le Atua, o le taimi lava a le Atua e tali mai ou manaoga. Fai mai e toatolu i latou na faaaoga ai e lenei agelu ona lona totoga e ola ai i latou i le matautia na o le Atua. E i ai ea se mea e faigata i le Atua. When God move, miracle happen. I le suafa o Iesu Keriso. Amene ma amene. Amene, faafetai malo. Hosanna, glory to God. O le a ou faia se isi tatalo. Faamolemoe le agaga e tuu mai. Amen. O le a ou faitauina le salamo lea. Samoa e, e taua lo tatou onosai mai e faafofoga mai le Afioga a le Glory, Atua. hallelujah. Faaopoopo i lau faitau lena e te faitau i ai. Salamo e 20 fai mai, ia faafofoga mai le Alii ia te oe i le aso o le puapuaga. Ia faamamaluina oe i le suafa o le Atua o Iakopo. Ia tuuina atu e ia ia te oe le fesoasoani mai le malumalu, ma ia lagolagoina oe ia, ia i mai Siona. Ia manatua e ia au taulaga u mai mea e ai, ia talia foi au taulaga mū. Ia foaina e ia ia te oe e tusa ma lou lava loto, ma ia faataunuuina lau pule uma lava. Matou te fiafia i lau faaolataga. O le suafa foi o le tatou Atua matou te sii atu ai i luga o tatou tagavai. Ia faataunuuina e le Alii au tatalo uma lava faafofoga. O lenei, ua ou iloa e faaolaina e le Alii o le na te faauuina. E, e tali mai o ia ia te ia ai lona lagi paia i le malosi o lona aao taumatau e ola ai. O lo o tautau nisi i Kariota ma nisi i Solofanua, a o i latou ua latou tautau i le suafa o le Alii, lo latou Atua. E pūnonou i latou, ma latou paoʻu, a o i la, a o i tatou, tatou te tutū i luga ma tūtūmau. Le Alii e, ia e faaola mai, ia faafofoga mai le Tupu ia te i matou, i le aso matou te valaau atu ai. Tamā, e le autago la matou valaau le Atua e, leaga o lo o matou faitau i au afioga, e fesoasoani mai i lo matou mativa po le, po le vaivai le Atua e. Faafetai mo au afioga Tamā, o, o matou talitonu o matou tagata Samoa, e tumu i latou. Na matou iloa i le matou tuputupu ae i Samoa, amata lava i Ekalesia seia oo i o mai nei atunuu, le Atua faaolaola mea mai anamua le Atua e. Faaolaola moemitiga a, a matua le Atua e mo i matou fanau, ia aemaise foi a matou fanau le Atua e. Asiasi atu i se le Atua e, o fia maua lau afio le Atua e. O lenei ua tapena atu i lou i le aso maliu le Atua e na maliu ai lo matou alii i le vaiaso, vaiaso sa o lo o i luma. Le Atua e, o se, o se aso matautia i o matou olaga. O le aso lea e faa, na faa, ma faapine ai le Atua e, lo, le matou, matou saolotoga ia te oe Tamā, tapena o matou loto, tapena o matou tagata le Atua. Ne i pei lava na o se aso e malōlō ai ma uma ai galuega, a ia manatua le aano ma le uiga o lenei aso. Ne i mea ua aveese le lalolagi, le faamamaluina o lenei aso Tamā, matou te tatalo ia tūtūmau, ina ia o matou manatua pea lava pea le Atua e, le maliu o Keriso, ua mafai ai ona faamagaloina a matou agasala, toe maua ai le auala matou te o atu ai i le vavalalata lea le Atua, lo matou Tamā e o i le lagi. Ia paia lou suafa, ia oo mai lou Malo, ia faia lou finagalo, le Atua e, i so o se, so o se soifuaga ma se olaga uma le Atua e, matou te naunau, ia malosi agaga, ia tele ni agaga mo lau afio. A matou fanau o lalovaoa le Atua e, matou fanau ne i faatemutemu le Atua e. Aua ne i galo e vaai mai i matua, vaai i tagata matutua o lo o naunau le Atua e. Ia matou pei o Paulo lea e fai mai, imitate me as I imitate Christ. Vaai i le tagata, vaai i le uo la le tautala i ai lau afio. Vaai i le uo la le fai mau lava ia o Keriso, faapei o i latou tamā. Alofagia tapenaga, tapenaga o so o se pule laa o le a alo atu i ai le Atua e faamanuia au afioga o le a folafolaina. A i sili ai le Atua ona matou olioli faatasi le Atua i totonu o malumalu i le saolotoga na e faia mo i matou uma, ina ia mafai ona toe faamalosia ma toe faatulai i matou Tama, ma ou te o mai ese ma le ma le ma o matou maota le Atua, e tufa atu le lelei le Atua. E le o le tumu ia matou tumu, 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 tumu ai pea, a o le tumu na fai ina ia tufa atu, tufa atu. I le suafa o Keriso ua ole atu ai. Amene ma amene. Aleluia. Viia le Atua, malo lava. Ia, viia lava Iesu Keriso. Aleluia. Auā e pei ona sili ona maualuga o le lagi i le lalolagi ua faapea ona sili ona maualuga o ou ala i o outou ala. Koe faamanatu mai e le Atua ia i tatou ona ala. E na o mea sili lava mea e manao le Atua e faailoa mai ia i tatou. E manao le Atua ia sili foi mea tatou te maua. Aleluia, fai mai, auā e pei ona sili ona maualuga o le lagi i le lalolagi, ua faapea ona sili ona maualuga o ou ala i o outou ala, ma ou manatu e sili i o outou manatu. Jesus. Amene. Fai mai o mea sili. E talanoa mai le Afioga Paia a le Atua i mea sili, auā e pei ona sili ona maualuga o le lagi. O le maualuga ia o manatu o le Atua i lana tagata na fai. Amene. E manao le Atua e tatou te maualuga i le amio e tatau ai ma lona finagalo, e manao tatou te maualuluga e ala i le tamaoaiga, e tatou te maualuga i totonu foi o feau ma galuega. E i ai lava le faamoemoe o le Atua, o ia mea uma, ia tatou faamaoni ai, pe itiiti pe tele, fai mai, amuia lava le faamaoni i mea itiiti. A ia, aleluia, aua e toatele tagata, he pei e look down foi i nai tagata e faaletonu ia, ia galuega. Aleluia. A ia tatou fiafia, aua a aumai nei totogi, e tutusa uma lava tupe e le ese ni lanu o tupe. A ia, e totogi ai isi, ia nai tagata ia e laiti ia latou galuega. A ta vaavaai i ai, na ka mafaufau lea i le matautia o le alofa o le Atua. Ae ou vaai foi i ai, e i ai tagata e maualuluga galuega ae faaletonu le soifua o le aiga la e i ai. A o nai tagata nei pei e manatu faatauvaa i ai, ia e faasoasoa lelei lava le tupe ma ta vaavaai atu, oi e ese lava le alu ae lona uiga e i ai le anaana i le Atua ma le faalagolago i le Atua e faasoa mai lana faasoa i le tamaoaiga ua ia foai. Ae le gata foi i lea, o nai fanau. Auā la, e matutua ifo fanau, e latou te vaavaai i galuega o lo o faia e matua. Ia, o aoaoga na, e mafai ai foi e fanau e tutupu ae, ona o ai foi lea. E faigofie ai ona latou maua le ola lelei, ola maloloina. A ua tatou vaai foi i le toatele o aiga, ia, tele ina tiai tamaiti ae o. Aleluia. O le mea la e tupu, e faapena foi le feoai o tamaiti. Tatou vaai foi i luga o auala, ia, e i ai nisi ua ta vaavaai foi i ai, ia e feoai lava o tagata malolosi, a o la e suesue tupe i totonu o auala. Ia viia lava le Atua, ta te le faamasino i ai. Ia, ae a i ai lava sa te tupe, ia ua avatu i ai se tupe. Aleluia. Matou Tama Paia e se i e agalelei ina ia aumaia le poto ma le atamai. Amene. Le Atua ia i latou uma lava o lo o i ai au faamanuiaga. Aleluia. Tatalo foi le Atua i le Suafa manumalo Iesu Keriso ina ia faatupu olaolaina le talaiga o lou finagalo i totonu o Ekalesia. Ia manuia foi susuga i faafeagaiga le Atua i totonu o Ekalesia eseese uma o e o lo o latou silafia ma tapuaia le Alii o Iesu Keriso. Ioe lo matou Atua. E tataloina foi nai faletua, pei na ona matou tatalo mo tamā, ia ae tatalo foi ina ia e agalelei, maua foi e faletua se fautua lelei e fautuaina ai le tamā o le galuega e fesoasoani ai foi, tele foi lana galuega, ia mo tinā, ia ma teine foi totonu o Ekalesia. Lo matou Tamā Paia e le suafa foi manumalo lava o Iesu Keriso. Ia, ia i ai le filemu o lau afio. E i ai faaleleiga. Ioe, aua ne i manatu se tasi ua sili i se tasi. Aua ua na o le Atua lava e sili ia i tatou. A o le Atua, O ia na te faasili mea uma e te manao ai, pe a tatou loa ona faamuamua mai, ia faamuamua i le Atua i mea uma mai, o le ava i le Atua, o le amataga lea o le poto. Ae manatua, a maua le poto, ua maua lau galuega lelei pe a e poto. I iu a auga le fanau, a ia, viia le Atua, ona maua lea o galuega lelei. Praise God. Aua la ne i mitamita ai ma vivii le fanau, ae vivii le Atua. Aleluia. Faafetai atu ai i le Atua e toatele lava nisi o fanau. Aua foi ne i manatu faatauvaa se isi i se galuega faatauvaa o vaai atu i ai. O au o lo o alofa ia nai tagata ia e kilini kogu falemai. Aleluia. I le suafa manumalo o Iesu Keriso. Ia, o le tatalo lena i lenei foi taimi o le po. I suafa Iesu. Amene. Amene. Malo saga malo tuloto. O le a ou tatalo mo oli o lo o i maota gasegase. O le a ou tatalo foi mo o te tatou tatalo lea na maua mai le isi taimi o, o, o Lafaitele. Sa Lafaitele Sakaria na valaau mai ai. Lea ou te tilotilo atu, tatou ape mai na sao le Na sau se mea i le faiai tulou Samoa. Lea o le a toe umia mai ma, ma valaau atu ai Ieova o au lo matou Tamā. Faafofoga Samoa e taua foi lava, ana le seanoa le Alii na ia te i tatou, ia faapea atu lava Isaraelu, ana le seanoa le Alii na ia te i tatou, ina ua laga mai tagata ia te i tatou, po ua latou folooloaina i tatou, ina ua tupu tele lo latou ita mai ia te i tatou, po ua tatou malelemo i le vai, po ua lofi Lofia i tatou i le, i le alia, po ua tafe mai le vai faamaualuga i o tatou luga. Ia faafetaia le Alii o le na te tuuina atu i tatou ina ia saeia i o latou nifo. Wow. Ua sosola i tatou e pei o le manu mai le matasele, ae, ae e fai manu, ua motu le matasele i le ua sosola i tatou. O lo tatou fesoasoani, o i le suafa o le Alii lea, o le na faia le lagi ma le lalolagi Tamā. Matou te tuliloaina le uso ia Oli o lo o i le, o lo o i le maota gasegase le Atua. Pai atu pai ane i lau afio, faafetai o lo o i ai si ana tama o lo o fesoasoani, faafetai ta i, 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 i asiasiga a le Atua a, a alii ma tamaitai fomai, le Atua atonu e le o toe umi ona toe foi lea o ia i le latou aiga. Ae tuliloa Sakaria, le Atua e matou te tatalo, matou te le i toe maua mai se valaau, a ia e asiasi atu le Atua e. Na i ai ma'i o le, o le tino o lona, o lona ulu na, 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 le faiai na sao i ai ni, ni mea e le tatau ona sao i ai le Atua e matou te tatalo, punonou le Atua e le faigofie ia ituaiga mea pe a tau mai i o matou mafaufau a po o fea lava o i ai le Atua, o lou mana lava le Atua, o lea e te fetalai o lona, o lona fesoasoani sili, o le suafa o le Alii lea, o, o le na faia le lagi ma le lalolagi. O ai nisi, tinā ia fealofani le Atua e, e masani ona valaau mai le Atua, ma, o le, matou te tatalo le Atua faamalosia i latou uma. Le matou au tatalo uma o lo o, o lo o, o lo o pale mai i aiga ia, ia e, e taitai ai lava ia, ia, ia si loo matua. Ia. Mafa. Ioe, ia, ia mafa. Latou uma natou te silafia outou, matou te tatalo, ia saga, ia outou, ia, ia outou vaaia foliga o le Alii i mea o lo outou tatalo ai i le Atua. Ia avatu lona sosia matautia, tou te, tou te pale ai i le Atua i lea taimi ma lea taimi. Ia, ta, o lea ta, o lea musumusu mai saga o lo, o lo o maua, ia, o lo o, o lo o faaletonu Martha. Tamā, matou te tatalo i ou aao pai atu, pai ane, pai ifo ia Martha le Atua e, mai le tumutumu o lona, o lona ao seia oo i le matiutiuvae le Atua, le Atua e, ia tafe, ia tafe ese, tafe atu i ai le Atua, le, manu, le manuia le Atua o lau afio le Atua, Keriso, Keriso na, Keriso na maliu ona ia faamagaloina i matou uma lava, ia o matou maua ma ia o matou manuia le Atua. Atua e, i manuia na ia aumaia, o le manuia lea ia faamaloloina i matou le Atua. Faafetai mo lona soifua tatalo, faafetai mo tinā o lo o lo o punonou ma tatalo le Ekalesia le Atua e. Faamanuia paia atu paia ane le Atua e. O ai se tasi le Atua e masani ona valaau mai le Atua e. Matou te tatalo Tamā, faatulai i latou le Atua, afai ua maua le manuia, o le viiga lea i ou luma le Atua e, i lea taimi ma lea taimi. E uma ua saga ua a pulotu e masani ona valaau mai, ia faapena foi ia te au le Atua e. Ia e alofagia le Atua, ia i ai lou manuia le Atua e. Tapena maea i matou, tapena i le loto, tapena i le naunau, tapena i le fia ola le Atua. Talia Keriso e fai ma o matou faaola le Atua. O lo matou ala lea e tasi lava lo matou ala i le lagi, o Keriso na maliu ona o i matou. Faafetai i le le fesootaiga mana ua mafai ona matou valaau atu ai i lau afio, o ai matou, matou te o atu, o le Atua paia, ae ona ua tatala e ia le ala le Atua e, lea e mafai ai ona matou o atu. Tamā, viia lau afio, ia maua agaga, ia, ia, ia alu ma le mana lauga le Atua e, le folafolaina o au afioga, EFKS, Emanuelu, Presbyterian, so o se, so o se, so o se, so o se ekalesia, Tamā, matou te tatalo. Tou te tatalo le Atua, pai atu, pai ane, pai ifo le Atua. Faalototetele i matou le Atua. Tatou tatala i au afioga e maua ai le lototele. Vaai i vavega pei ona talanoa tuloto i lenei po. E savavali mai vavega e tau mai ia i tatou. Tamā matou te faafetai. Viia lau afio ne i ou soona avaavau tulou Tamā. A o lau afio o le Atua o le mana, o le Atua o le filemu le Atua. Lou filemu ia tafe mai, tafe atu ia Sau, tafe atu i le aufaigaluega uma a Lui ma Ane Ponifasio i lenei, lenei mea o lo o matou i ai Tamā, i aiga uma le Atua, ia i ai lau afio i tapenaga mo le, mo le vaiaso sa fou le Atua e o le a matou oo atu i ai. Faamanuia le Atua, faamanuia, faamanuia, faamanuia Lui ma Ane ma galuega ia, aemaise isi leitio ia Kuki ma latou foi leitio, isi o lo o, o lo o i ai lea i ia ministry le Atua e fai leitio le Atua e ia maua ai le Atua o, o agaga lava mo lau afio manu, manu o maua le taimi le Atua e fesoasoani mai, faatumu o matou faguuu le Atua e, ne i afio mai le afio mai, a o lo o matou momoe le Atua e, aua ne i o matou momoe a ia matou mataala Tamā, aua o lou finagalo lea le Atua e, ona o Keriso ua matou valaau atu ai. Amene ma amene. Amene. Hallelujah. Yeah, that's it. Yeah, la ua uma. Oh, oh, uma. Wala, ia la fai mai ua uma. Yeah. Did you have one? Ia Mika Maria. Yeah, yeah, fai. Yeah. Aleluia. Uma koe. Yeah. O te fia mai se upu le afioga e paia le Atua i latou o lo o faapena ona talaia le finagalo o le Atua o lo o inusia tagata. Aleluia. Mataio e 10 fuaiupu e 22, E inusia foi outou e tagata uma ona o lou igoa, a o se tumau seia oo i le gataaga e faaolaina o ia. Aleluia. Mai fuaiupu e 32, O lenei, ai se tautau au i luma o tagata, o au foi o tautauina o ia i luma o lou Tamā o i le lagi. Ai se faafiti foi ia te au i luma o tagata, ou te faafiti foi o ia i luma o lou Tamā o i le lagi. Aleluia, Suafa manumalo Iesu Keriso e tuuina atu ai lau fanau o lo o talaia lou finagalo ua matou faalogo ua inosia lau fanau e tagata ae ua e fetalai o se tumau seia oo i le gataaga e faaolaina o ia. Ua e fetalai foi a le faapuupuuina ia aso e leai se tasi e, fa, e faaolaina ua faapuupuuina ona o i latou ua e filifilia lo matou Atua e tuuina atu ai foi le faletua ia Maria i i totonu o fale o tagata matua matou te valaau i lau faamalologa e fetalai i outou omai ia te au outou uma e tigaina ma avega o e matou te malolo ai ia matou amoina lau amo ma ia matou faaoao ia te oe le agamalu ma le loto maualalo maua lea ma maua lea i matou le malologa mo matou agaga tuuina atu foi le tama aposetolo ia Mika Lagavale ia i ai lau faamalologa ia te ia e le gata foi lea le susuga le faafeagaiga ia John ma Irata i le, i le matou lala e a lala Manukau City ia faamanuia ia i laua ma le matou ao fesoasoani o le Sa Robertson. Aleluia ia i lau ia i au faamanuiaga ia te i latou i le suafa manumalo Iesu Keriso. Amene. Amen. Malo Tuloto, malo Saga. Ia, ia ua matou faafetai faamalo Samoa, malo le onosai, faafetai mo e o lo o tatalo mai. Ia faafetai foi mo e ua talia, ua talia le, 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 le faalogo mai o afioga a le Atua, aua e le o matou e talia, o afioga a le Atua. Ia, Ua tatou oo mai i siui o le tatou polokalame, a o alo atu i le, i le, i le, i le vaiaso ma le maliu o le tatou Alii o Keriso, ia malo tapena, ia, ia tatou aulia ma le manuia. O Salome Mitiomoe lenei. Ia, tofa ia soifua Samoa, faafetai lava i lenei afiafi o tausaga. Pule tio atoa, Seiuli, pule tio atoa. Tuloto le au misi pati manuia faiga malologa sofi. Soifua ia, soifua ia Samoa. Nene. Le Alii e le Atua e, le fai mea e mafai. Ao galuega e lelei, matou te ofo ai. Le tupu o le au paia, le tupu e ola ai. E tonu maua mausali o au mea na e fai. E o mai uma. sore throat? This isn't just some drink some lemon tea and you're sweet situation. Untreated sore throats can lead to rheumatic fever. Nobody wants that for their family, eh? Go get your Pepe's sore throats checked at your GP, school nurse, or pharmacy. It's quick, easy, and most importantly, free. So come on, whānau. This summer, take care of your tamariki. Get it checked and get it treated. For more info, hit us up on socials at Stop Sore Throats or visit stopsorethroats.nz. Afia maua sosa Omega Cut Ianga lou igoa Omega Cut Savale taugofie Omega Cut Vili mai loa i le Omega Cut Omega Cars, 200 Cavendish Drive i Manukau, po o le telefoni o 9277 5812. Susu mai Manukau nei Omega Cars Uma loa le kesi le Omega Cars. Radio Samoa. Ia, o le siufofoga matagofie o le tofa Tui Eli Taualapini ma le pese lena. Ia, pei ona i ai le tatou polokalame faatasi ai ma le siufofoga matagofie o le Melissa Band. Ia, ma le tatou pese lena pei ona i ai Iesu e o oe lou lafitaga. Tauluga atu ai le tautua nai tinā. Ia pei ona i ai le tatou polokalame i lenei vaega o le po. Ia ma le tatou polokalame na o le tatalo mo oe, ia po le pray for you pei ona masani i afiafi o aso Faraile o vaiaso taitasi. Ia, tatou faamoemoe i le alofa ma le agalelei o le Atua e faapena. Ia, ona i ai lana faamalologa mo i tatou uma lava o faapena ona afatia i gasegase ia po o mai o le tino. Lea ua i ai tatou i lenei vaitau o le soifuaga ua tatou i ai. Ia, faafofoga mai foi maota ma laoa, tonu o maota gasegase i so o se vaega, agalelei le Atua mo outou uma lava. Sauni foi sau taotoga o lenei vaiaso po o le vaiaso fou. Ia, tatou tatalo faatasi i luma o le Atua ia i ai lana lona agalelei mo oe, faatanuuina i le fiafia, ia, faamaeaina le manuia foi ma tumau le viiga i le Atua. Ia, agalelei foi ia le Atua i nai tinā le toe taliu atu i maota ma laoa, ia, ma puipui foi latou i luga o auala, ia, o faapena ona uia mo le toe taliu atu i maota ma laoa, maua se malologa o lenei afiafi, ia, alafai le aso taeao fou, ia, i fuafuaga pei ona masani ai. Faafetai atu foi nei a tatou o ma paaga i luga o le tatou polokalame Facebook ma le tatou YouTube channel. Faafetai le faatasi mai lenei afiafi, agalelei le Atua mo outou uma lava. Faafetai foi le mafuta mai le tatou polokalame, ia pei ona masani ai lenei vaega o le afiafi. Aso Faraile o le a sau nei o le a fai sina malologa nai tinā, fai sina malologa nai tinā, ia ona o le aso maliu. Ia tatou te tiga faatasi ma le tatou Faaola i ona puapuagatia, ia tatou faasauni atu i le vaiaso a sau nei ona toe taliu mai lea o le tatou polokalame i ona tua atu i le alofa ma le agalelei o le Atua. 17 minute ona ta lea o le itula 10. Usotoua e lava tapena E ai o fita o le galuega Ono sa'i mai ina mea uma e o le taunuuga Savali sa'o pea oe i le ala O Iesu lou taitaiala Tia i mea o lenei olaga O mea e pala Ua ou iloa nei e le faigofie le alu i le Alii. E i ai o mea tiga ma puapuga e fetaliai. E o se lui ea i lou ola faatuatua. Talia mea tiga ma faigata o le galuega. Lou aiga e ia e matala I faiga a le fili e faleaga So o se mea ua ui mai ai O oe e sese ai O te lui ma o faamalosi Ono sa'i ma le faamaoni O uiga na o le kerisiano E Faatalofa ma faamanuia atu malologa lenei po Sina Leo, faafetai le faatasi mai Amelia Mikaele, malo le soifua manuia, manuia malologa lenei foi vaega le afiafi. A Robeta Pele Masina, manuia malologa lenei po Robeta, alofa atu, manuia foi le faaiuga o lenei vaiaso. Ia, le gata foi lea o Miti Warwick, alofa atu Miti le mafuta mai Phoenix, Arizona i Amerika. Ia, alofa atu a Miti Warwick, manuia tele malologa, ia aemaise feau ma galuega o lenei afiafi. Lili Iakopo, soifua manuia Lili, alofa atu mo oe, faafetai le faatasi mai ia i lenei afiafi ma le tatou polokalame pei ona masani ai. Lea ua tulai mai le tatou taimi le uati toe 11 minute ona ta lea o le itula e 10. Ia, ua faamoemoe ta foi le itula 10 ona faamatafi foi lea o le tatou polokalame. Ia, aemaise ai o le tatou tautua pei ona i ai lenei foi afiafi ma le tatou evaevaga ia pei ona i ai le tautua le Radio Samoa 15 Amo. A alofa atu la le tatou polokalame ma outou uma lava le mafuta mai lenei afiafi le tatou pese le a maea ia ona taualuga ai foi le tatou polokalame lenei foi vaega o le afiafi. Alu aso o le olaga faigata ua tiga yeah. Ua le mafai lou tino ona tatali le alofa Oh na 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 Ou te tangi atu la upele Alofa mai ua ou le lava yeah, yeah. Oh, Lo'u nei tino ua vaivai Le manogi fo'i o se mea e ai La upele ea i alofa mai Lo'u nei tino ua vaivai Le manogi fo'i o se mea e ai La upele ea i alofa mai Alai ai ona tangi atu Pele ea i sou manatu Te i i taua mao Mao atu o sou manatu Pele ea o ita nei ua fia alu atu Lo'u nei tino ua vaivai Le manogi fo'i o se mea e ai La upele ea i alofa mai Lo'u nei tino ua vaivai Le manogi fo'i o se mea e ai La upele ea i alofa mai Agi mai a o se matagi Se i momoli atu la utali Oe ea mau ua tatau na faatalitali O te tatalo i le Atua Alofa mai mo taua Lo'u nei tino ua vaivai Le manogi fo'i o se mea e ai. Ia lena, o le tatou polokalame lena i lenei vaega o le afiafi, taualuga atu le aufaipese a le susuga ia Wayno ma le pese lena lou nei tino ua vaivai. Manuia malologa o lenei po, manuia foi feau ma galuega a le tatou atunuu i le aso a taeao, faapena le sauniga lotu i le aso Sa, tatou feiloai i le aso Gafua i le alofa ma le agalelei o le Atua. Sausiufanua seuseu faasoifua ia. Sweet and sour, there you go. Always put it on a show, but I'll always love the taste. So I can't leave you alone. Sweet and sour, there you go. I don't think I'll ever know, but I'll always love the taste. So I can't leave you alone. My heart, thought you were the one I want. Your love is like candy rain. I'm standing with my tongue out, yeah. You can't pretend what we do. There's so much things I can't explain. Your love is like weakness, yeah. You're all my weakness, yeah. One day, lick me like a lollipop. Tuesday, she loving me on that Wednesday. Now she coming back on time. I don't know what you ever thinking. One sweet and sour, there you go. Always put it on a show, but I'll always love the taste. So I can't leave you alone. Sweet and sour, there you go. I don't think I'll ever know, but I'll always love the taste. So I can't leave you alone. Right now, I just need you to get real loose. Get comfortable. Grab your loved ones or grab your love partner. And if you're by yourself, no worries. Just follow after me. Gonna do the two-step cowboy. Got the sweetheart and spin on me to do the whole night and, you know. Take it to the left now and dip. Put it down, throw down, take a sip. Put it down, lean back, put your hips in. To the left now. To the right, to the right. Now take your left hand and put it on your side. Go roll your shoulders, do the slip and slide. This next part's my favorite part. It's time to shine. Gonna do the two-step big cowboy. Let the sweetheart and spin on when you do the hold down and get on with it. Take it to the left now and dip. Put it down, throw down, take a sip. Put it down, lean back, put your hips in. To the left now. To the right, to the right. Gonna take your left hand and put it on your side. Go roll your shoulders, do the slip and slide. This next part's my favorite part. It's time to shine. Sweet topping dilemma. Wait, wait, no. Wait, let's go. 4, 5, 2, go, let's go. Seso, luma, lalo, luma, lalo. Luma, ke oluga, ke oluga, hasina. Iwe, iwe.